Misual cu hawi kong ṭha a ser kho hnga vawlei phung in cun Lo dawtmi u le nau hna, rauhhlan ah live kan thlah pah ṭhan cang lai. Nan TV ah siseh, nan salon, nan phone, zapi tein Pathian bia ngai ṭi ding le bia hal awk tete a ngeimi zong kha kanmah Grace Baptist Church page ah khan box chungah khan cahal duhmi tete kha fiang tein nan halnak lai kan in sawm hna cun tuzan cu khamhnak kong he aa pehtlaimi si caah khamhnak kong he aa pehtlaimi deuh kha nan rak thlah nakhnga nan rak kan hal nakhnga Jesuh min in kan in sawm hna. Zanṭim le khuamang ah Mary le Joseph nih tlunnak riahruun an kawl. Siseh an tong lo riahhmun van bawi fa ve lo bang cawrawl kuang chung an thlim. Siseh nau hniang te dai ziarai hngilh ko. Nautatnak kan ngei lo, kan kan buai lo. Nautatnak a ngei lo, kan Bawipa. Thleidannak a ngei lo Pathian fa. Nauta bik si. Vawlei par taw ning ka ziam ta. Bawipa kei cu misual bik ka si, sual khuamui lakah ka vah chan a sau. Tu ah lungchim sual ngaihchih buin na sin ka ra e, ka cohlang ve ko. Vawlei par taw nih an ka ziam ta. Bochan le hngatchan ding ka ngei ti lo e. Lei ka zoh a pi, van ka zoh a sang. David fapa ka zaangfah ko mu. Ka sual thilrit he na sin ka ra e. Hi vawlei chaw le va par tlan in hnangamnak ka kawl ka hmu kho hlei lo. Chikkhat le caan khat ca lawng an si. A donghnak ah cun mitthli ah an cang. Vawlei par dawh nih an ka ziam ta. ka hmu kho hlei lo. Harsatnak khur thu ka tlak lio ah chanchuahtu um lo an ka samtak dih. Vawlei par tawn i ang ka siam ta. Bochan le hngatchan ding ka ngei ti lo ve. Lei ka so a pi, van ka so a sa. David fapa ka zaangfah ko mu. Ka sual thilrit he na sin ka ra e. Vawlei a pi van ka zo a sa misual kei caah lam a pit dih ee. Mi sual dawtu ka Bawi Jesuh aw, nangmah lawng mi hawikom ṭha na si. Vawlei par tawn i ka siam ta. Bochan le hngatchan ding ka ngei ti lo ee. Lei ka so a pi, van ka so a sa. David fapa ka zaangfah ko mu. Ka sual thilrit he na sin ka ra ee. Vawlei par tawn i ang ka siam ta. Maw hawikom dawt khuazeidah na panh lai? Zei ruangah dah thihnak lei cu na panh? Na khamtu Bawi Khrih nih zungzal nunnak na zul ve lai Rak kir ṭhan ko hawi dawt Bawipa sinah na sin rami hohmanh ka ṭhawn bal lo hohmanh ka aw thei innka a hung tu sinah cun ka lut lai amah he zanriah kan ei ṭi lai. Sualnak cu sanduk bang sen hmanhseh, hawhra bang keimah nih ka ranter lai. Nan sualnak cu khuadawm chung bantukin um hmanhsehlaw ka ṭawl dih cang a ti. Ka kir ṭhan ko hawi dawt sinah ka sin rami hohmanh ka ṭhawl bal lo hohmanh ka aw thei innka a hung. Khasia cun tuzan a voi thumnak Grace Baptist Church talk show kan thawk ṭhan lai i tuzan ah kan ceih hnga dingmi cu khamhnak kong si cang lai. Khamhnak kong he pehtlai in biahalnak online in inbox ah rak kan kuami zong cun comment i nan rak ṭialmi te zong kha kan zoh khawh tawk kan zoh i cuticun anih nih a halmi anih nih a halmi ti lem lo khan kan phone hna i biahalnak ah kan sermi hna tuzan ah hin nanmah aiawh in kan vun hal lai i kan hal tikah khan zapi aiawh in halmi si caah khan piangthar lo biahal bantuk zong kan hal lai i piangthar cia nih an hal tawnmi biahalnak bantuk zong kan hal lai i cu vialte cu zapi kan huamh khawh nakhnga ding caah i kan rak tuahmi kan rak halmi a si lai ti zong kha kan vun chim ta ka duhmi si. I Facebook in siseh silong in siseh tuzan ah rak kan zohmi nan dihlak cungah tampi lunglawmhnak kan ngei. A dongh tiang a karlak ah vaivuanh lo tein hmihtak lo tein a dongh tiang nan kan zohnak hnga ding ca zongah kan in sawm chih hna. Cun tuzan ah kan halnak a kan leh hnga dingmi hi kan pa le pahnih Reverend Dr. Thong Dun le Reverend Hei Cung Tum an pahnih an si lai i changchang in keimah nih a herh ka ti ning in ka vun hal hna lai i cuticun kan halmi cung khan anmah nih anmah le an hmuh ning cio in Pathian bia an fian ning cio in leh khawh an kan zuam te lai. Keimah nih caan tlaitu ka ṭuan ṭhan lai i keimah nih ka vun hal hmasa lai. Cun dih hnu ahcun ka kan rianṭuanpi hawi a dangdang zong nih khan cu cungah khan chap an duhmi tete an vun chap lai i hal chap an duhmi tete cun hitin hal ah hin mipi an fiang deuh lai tiah an ruahnak tete an vun chap ṭhan te lai ti kha kan thawng vun thanh ta kan duhmi hna si. Cathiang ka rel lai i ka rel dih tikah Reverend Peng Ceu Ling nih hramthawknak thla kan campiak te lai. Zeicahtiah vel an ngeih hna caah zumhnak thawngin khamh nan si i khamh nan si cu nanmah tuahnak thawngin a si lo, Pathian laksawng a si. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Hi Bawipa nih kan pekmi khamhnak kong hi tuzan ah kan ceih hnga dingmi si i zapi kan i fian khawh nakhnga ding caah le cun phitu zong nih ṭha bikin fiang bikin an kan leh an kan phitpiak khawh nakhnga ding caah thlacamnak kan Reverend Peng Ceu Ling nih a vun kan hmanpiak ta lai. Thla kan cam lai. Lianngannak le dawtnak in a khatmi kan biakmi Jehovah kan Pathian. Atu zan a zan thumnak tiang zong na khapnak kong thawngṭha ka pa pakhat le pakhat i ruahnak caan ṭha caan sunglawi taktak na kan serpiak caah na min thangṭhat in um ko seh. Tuzan i hika in ka pa khamhnak kong kan ruah tikah hin minung fimthiamnak siloin nangmah nih na kan pekmi thlarau fimthiamnak in kan ceih kan khan i kan hal i cuticun nangmah sunparnak ding ca a caan khawhnak ding caah Thlarau Thiang lam in a kan umpi lai ca zongah na min thangṭhat in um ko seh. Tuzan in salong in zohmi si hna seh, Facebook in a zohmi vialte hna zong nih hin na khapnak thawngṭha biatak kau chinchin in kan theih khawhnak ding caah bawmtu a si lai ca zongah na min thangṭhat in um ko seh. Kan lungai lawm tuk lawmhnak he Jesuh min in sinah thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kha sia cun kan vun thawk hna lai i nan ready cang lai ti zumhnak ka ngei. Kannih zong kan i manh cang tuzan. Tu minute 20 7 le minute 20 si i 7 le minute 20 kan thawk lai i pakua tiang lawng ma si hnga pakua zong lonh khawh si i kum ah lungsau tein ngaih khawh na rak zuam lai i kan in hngahter hna nak cu a biapi tukmi kan cih lai caah khan sau nawnpi kan in chutter hna le kan in hngahter hna nak si. Kan vun thawk lai. Pakhatnak biahalnak ka vun hal hmasa bik lai i ka Reverend Thong Dun ani upa deuh si caah hal hmasa bik ah siseh law kan biahalnak ka vun tuah lai i minung hi khamh kan hau ko maw? Zeirung ah dah kan hauh hnga? Si. Tu bantukin a biapi tukmi khamhnak kong he pehtlai in biaruahnak caan ṭha kan hmuh caah kan i lawm. Nan biahal hi a ṭha tuk i tlamtling zong in kan phit khawh lo zong ah hika hin ka nau a simi Sa Cung te hi Lairam i Bible ca a lettu le a phitu ding ahcun ka zahpi bak lomi si amah hi. Amah um chung paoh ahcun Bible kong he pehtlai cun a kan phit khawh ko lai ti ka zumh caah khan keimah nih ka phit khawh lo zongah amah nih a kan bawmh te lai. Minung hi khamh khamh hrimhrim i khamh kan herhnak a ruang cu kan chungah hin pakhat um lo, ṭhatnak pakhat um lo i Eden dum in Adam ruangin minung chungah sual a luh tikah ṭhat kan i zuam zongah kan ṭha kho lo, din kan i zuam zongah kan ding kho lo i kan Pathian hi a dingmi a si i kan Pathian hi dinnak a duhmi Pathian a si tikah hi misual rual hi Pathian dinnak kan i hrawm khawhnak lam a ummi a kan khamh i a kan serpiak lo si ahcun zeitik hmanh ah Pathian sin kan phan lai lo. Cucaah cun khamh hi kan herh hrimhrim. Kan herhnak a ruang cu sual ah a tu cangmi kan si caah khamh kan rak herhnak a si. Cucu a phit mi a tawinak si sehla. A kong pehtlai in kan sia cung nih chap duhmi um ahcun. Si, U Thawng nih chimmi hi a tling ko. Sinain minung nih zei caan herh ti kan list i kan tial a si siah cun tampi tial khawh ding si hnga i a chimmi kha a fiapi bik a muru pakhat kha a vun chim i kha pinah khan pakhat pahnih te van bet ka duhmi cu atu i U Thawng a chimmi kha misual kan si caah khamh kan hau. Kanmah tein misual kan si caah khamh kan hau ti mi a bik cu si rua ti ka zum i kha vun bet chap ka duhmi cu misual kan si caah khamh kan hau. Zeicahdah misual kan si caah khamh kan hau tiah cun sualnak man cu thihnak a si caah khan a si. Cucaah cun sual lawng ka rak sual usulaw sualnak man khi thihnak rak si hlah selaw mati zong khan va kal ah khan a sinpi ko hnga nain sualnak man cu thihnak a si caah thihnak in kan luat khawh nakhnga ding caah khamh kan hau. A pathumnak cu sualnak man thihnak chungin kanmah tein zeitik hmanh ah ai khamh khomi kan si lo caah kaa dangdang in Pathian sinin khamhnak kha kan herhnak a ruang a si ti kha Pu Thawng he khan vun fun in pathum kha vun chim ka duhmi si. Tampi lunglawmnak kan nei i hika hi khamhnak kan haunak. Pathian hrimhrim kha a rak ra i a kan ami. Amah Pathian rat loin ka dangdang hna minung bantukin mi hi van ser sehlaw kan zeidah a poi hnga? Amah rat thengtheng i khap hi kan haunak hi zei ruang dah si hnga timi te kha. U Thawng nih vun let tuah seh ani. Ruahnak a ngan pathum he pahnih phun si ma kha a phit a har. Va si seh la ti hi phit awk ah hin a um a har ngaimi si. I Pathian nih hin amah thengte a rat i a kan khamhnak a ruang cu cuti a kan khamh lo ahcun Pathian nih a program a titmi kha cu lam cu Pathian nih vawlei a rak ser hlan in a rak timhtuahmi lam a si caah lam dang pakhat hmanh kha a rak i thim lo i Pathian program Pathian tinhmi a si caah khan kha lam kha khan amah cannak kha a si i vawlei ser hlan in kha thil kha timhtuah cia a si caah a si. Si, thawng cungah kan i lawm. Kha pinah pakhat te vun chap chih ka duhmi cu Pathian nih amah thengtheng, a fapa thengtheng a run thlah i a kan khamhnak a ruang cu a kan dawt tuk caah khan si. I zeidah ka tahchunh tiah cun na fapa ngeihchun khi ti chungah tla sehlaw ti lio khomi ai lio kho vemi na si siah cun a ka duah va kal tuah va kal tuah na ti lo nangmah bak a pa bak kha na zuang la kan nupi le te hna hi ti chungah zeitim on i thul thal hna sehlaw tlangval tha ka fial hlan ah keimah ka zuang la lo hnga dik cun tlangval tha ka fial hnga hna hna nain a ti khomi ka si siah cun ka dawt bakmi cu keimah kut bak i khamh kha ka di a riam hnga. Cucaah cun Pathian nih a fapa ngeihchun kherkher amah kherkher in a kan khamnak a ruang hi a kan dawt tuk caah a si. Amen. Te kha van chim u thawng chimmi pinah khan vun bawmh ka vun duhmi a si. Siahcun mah ka zawn ah khan Pathian nih an dawt ruangah fapa amah kutang lai cu amah Pathian simi fapa hrimhrim kha a rak ratter si i fapa rat loin khan tah a dang midang pakhat fial in khamhnak hi um kho ve lai maw? Atu i u thawng chim bantuk kha si. A si ti lomi a si ti lomi hei hal kha si. A zei khom hmanh selaw biahalnak a si ko cah khan a ruah cia nan kan thiam lai. Na lak si le na va lak ko lai, na lak lo si le na va la lo ko lai. Bia vun ka hal biahalnak na vung chuak chin mi si caah Pathian cu nawl ngeitu vialte lakah nawl ngeitu a si caah amah a ming paoh khan a rak kan khamh khawh ko hnga tiah ka zumh. Keimah nih cun ei amah nawl a si ko caah khan ka ngaihthiam hna tiah cun a ngaihthiam ding khi a si ko hnga. Cucaah cun a fapa ngeihchun thengtheng a kan khamh hi a kan dawt tuk caah a si ti kha Pathian caah hi leng hin lamdang a um lo a pit timi hi Pathian caah hin lam a um bal lo. Lampit cu limited a simi ca lawng ah hin option thim awk an nei lo. Pathian cu zeizong vialte cungah nawl ngeitu si caah amah nih ai sermi phung a zeizong vialte kha amah kut chung ummi si caah Pathian nih hin cun zeiti paoh zong hin a rak kan khamh khawh ko hnga nain Pathian a si caah zeiti paoh i khamh kha ai thim lo. Amah pumpak bak i khamh dingah a runnak hi a kan dawt tuk caah a si ti i lak hi a tliangmi a si ko rua ti hi dotkhatnak a van chim ka duhmi si. Minung khamhnak hi cu a biapi tuk i a van chimmi cungah khan vun bet ka duhmi cu minung khamh hi Pathian caah a rak biapi tuk. A biapi tuk caah hin zeihmanh hi a sihchiah hna lo hi amah lawng pakhai sihchiah hi minung khamhnak ding ca cun an tlolh sual lai ti kha a phang i keimah bak nih hin ka khamh hna hau ko tiah Pathian nih program a suaimi si. Zeidang hmanh a tinh lonak kha si. Zeidang amah tel lo zong in a hman khawh ve ko hna i khamhnak caah amah kureng silem lo zong in midang hmang zong in a khamh ve ko khawh ko hna si si ahcun Khrihfa a si lomi biaknak dang Buddhism hna, Hinduism hna, a dangdang ah hin tah Pathian nih khamhnak lam hi phundang hna in a va ser sual hnga maw? Hello. Si Khrihfa mi hna nih cun kan Bible ca le Jesuh Khrih lawng lawng hi kan zumh ve. Hi lam lawng lawng hin khamhnak cu um kho tiah kan zumh i cun Fapa Jesuh Khrih zong nih a chimmi cu keimah loin ahohmanh pa sinah an phan lai lo a ti caah vawleicung biaknak hi an ṭha dih. A ṭhat te khan cun an ṭha dih i sikan zong an nei dih. Khrihfa nak hmanh hin biaknak dang hi sikan zong an nei deuh i nawlbia zulh zong hi an kan tei men ko lai nain a khamhnak lam hi biaknak i zuamnak lei lam khan si loin lam dangpi a rak si caah khan Khrihfa biaknak le Khrih lo hin hi khamhnak vailamtahnak lam loin zei lam hmanh hi khamhnak dang hi a um khawh lonak si tiah keimah ka hmuh ning si. Thawng chimmi pinah pakhat te van bet ka duhmi cu vawleicung nak dangdang kan timi cun atu kanmah Khrihfa kan i ti bu zongah hin mah vialte vawleicung biaknak hi vun fonh vun fonh i a muru in vun ṭhen ṭhan ah hin biaknak pahnih lawnglawng si. Vawleicung biaknak vialte kanmah Khrihfa chung zongah hin kan vun i ṭhen ṭhan rih hnga i vun ṭhen an biaknak pahnih lawnglawng kan si. Cu biaknak a muru cu ka tuah lai i ka tuah man ah Bawipa nih zungzal nunnak a ka pek lai timi hi le Bawipa nih a thisen in a ka tlanh i a vel in a ka khamh timi pahnih lawnglawng hi vawleicung ah biaknak um i Khrihfa zong Khrihfa ai timi lak zongah hin tuahnak in van ka kai lai na ti a si ahcun biaknak dang he neidannak pakhat hmanh a um hlei lo. Biakinn ah khan nai pum sawsawh nain Khrihfa na si hlei lo. Khrihfa timi cu Pathian nih a vel thawngin zumhnak in khamhnak a tuahpiakmi khamhnak a comi lawnglawng kha zumhnak khamhnak Khrihfa ti a si caah cucaah cun vawleicung biaknak dangdang ah hin khamhnak lam dang hi a um hrimhrim lo. Zeicahtiah cun tuahsernak le dinfelnak ah hin khamhnak a um lo caah biaknak ah hin khoika hmanh ah khamhnak lam a um lo ti kha chim ka duhmi si. Minung tampi liberal kan ti hna lai i Bible nakin mah ruahnak le tuaktannak sang deuh i chiami pawl hna nih cun tlang pakhat cungah tlangpar kai kan duh ahcun khel tampi in kai khawh si tlang cungah kan i tong dih ko ti te ah a timi tampi an um nain khi pawl khi Bible a um lomi zumhnak deu a hmaan lomi cawnpiaknak an si. Jesuh lawnglawng Khrihfa ti sawsawh hmanh ka si loin amah Khrih bakbak lawng ah hin khamhnak a um ti kha van chim ka duh ve mi a si. Ka van nolh ta ko lai i khamh kan ti tikah hin sualnak chungin a kan khamh tiah kan chim tawn i sualnak a tuahmi kha sualnak tuah lo ah a kan ser khem maw si maw khoika in dah khoika a kan khamhmi tahchunhnak ti tlami san ti chungin ti lengah kan chuah hna bantuk hin khamh kan ti tikah hin zeitindah kan khamh ning si kan sualnak kan tuah tawnmi tuah lo in kan chiah kha maw si maw zeitindah a kan khamh ning si? Khamhnak kan timi hi sualnak tuah kho lo dingin a kan khamh a si hrimhrim lo i misual kan si ko lio ah khan Fapa Jesuh Khrih ah miding ah a kan cohlan i dinnak pakhat hmanh a ngei lomi a ṭha bal lai lomi thaithawh ei hlan zong a ding bal lomi kha Jesuh ah miding ah a kan canter i cucun zungzal nunnak kha Fapa ah cun a kan pek i Jesuh ah cun a kan chiah tikah khan Korin kuat khatnak a ngan pakhat a hme 30 bantuk khan i aa ṭial bantuk khan Jesuh Khrih kha kan dinnak a si. Jesuh Khrih kha kan thianhlimnak a si. Jesuh Khrih kha kan thiamconak a si tikah khan cucu kan si lai lo ti amah kan khan kho lo bu hin sual um ti lonak hmun ah kan um lai ti hi kan zumh i kan ruahchan i cucu a kan khamh tiah kan ti lengmang mi kha a si. Nihin ah van cu kan kai lo nain vancungmi bantukin kan um i van minung ah vancung member ah kan i ruahnak a ruang cu Jesuh ah khan Pathian nih a kan chiah caah cucu kan khamhnak cu si. Hi si ko bu kan sual lai lo ti hi amah khan a si bak lo i sual he zong kan i ṭhen fawn lo i kan sual ko bu ah kan i dannak cu khamh ciami cu kan sual tik khamh kan i fian tikah sual fahnak kan thei i sinain khamhmi kan si kan hngalh lo tikah cun sual kha a phung ah kan ruah i khakha kan i dannak zungzal a si. Sual huat nun Pathian fa kan si tikah sual huat nun kan chungah a chiah. Cu ko bu ahcun sual cu kan tuah ṭhiamṭhiam ko nain sual ngaihchihnak in amah sinah a kir ṭhan lengmangmi kan si hi kan khamhnak cu si. Cu hnu cun zungzal nunnak cu kan co lai tiah kan i ruahchannak cu si. A tling ngai ko. Tawi tein ka hnih van bet ka duhmi cu sual Pathian nih a kan khamh kan ti tikah hin sualnak man thihnak chung khan a kan khamh ti khi kan chim duhmi si. Sinain sualnak chungin a kan khamh ti kan i hngalhnak nih a phi a hei chuahpimi cu nifate kan nunnak ah khan sual tuahnak chung khan cu khamhnak nih cun a kan khamh cu mah mi kan si. Cucaah na vun kan halmi kha sualnak chungin maw a kan khamh maw sual biaceihnak chungin a kan khamh na ti cu a pahnih a si. I sual tuah lengmangnak chung i a kan khamhnak tu cu duhsah tein khamh cuahmah mi kan si. Sinain sual biaceihnak chung khat cun voikhat ah za lakin khamh kan si nain nifate piangthar nun ah hin sual tuahnak chungin nifate khamh cuahmah mi lamthluan Jesuh mui keng in karhlang chin cuahmah mi kan si ti kha na halmi kha a pahnih tein a huapmi a si. A hmasa deuh le a hnu deuh kan ti lai maw si lo si le a theitlai le a hrampi tiah maw kan ti hnga ti kha van chim ka duh tak ve. Dang kan kal lai mu. Kan fiang cang ko lai tiah ka zumh i pakhat dang deuh vun kal usih law khamhnak co ning ah hin biakam hlun minung hna nih khamhnak an rak co ning le biakam thar zumtu hna nih kan co ning hi ai khat maw? Lam dangdang dah si silole lam khat in dah khamhnak co cio si? Ka van chim lai cun U Thawng zong nih khan van let te selaw. I voi tampi cu kan i ruah sualmi cu biakam thar ah hin Jesuh thawng in khamh kan si. Biakam hlun ah hin thisen thawng in raithawinak thawng in tiah an ti kha voi tampi nan theih lai. I cucu minung i hmaan mai hmaan ngaimi a lo nain atu na vun ka halmi kan vun leh si cun biakam hlun he biakam thar he hin khamhnak kan co ning hi ai khat bak te si. Zeicahtiah ai khah ti cun zumhnak veve in khamhnak an co. Biakam hlun zongah zumhnak, biakam thar zongah zumhnak veve. An zumhnak nih an zumh veve mi kha Pathian bak veve khi si. Cucaah cun biakam hlun zongah zumhnak in biakam thar zongah zumhnak in a si caah biakam hlun i khamh kan co ning le biakam thar i khamh kan co ning hi ai khat bak te si. Biakam chuak rih hlah hmanh sehlaw Jesuh tu kha bia in a rak lang i cu bia tu cu biakam thar ah tisa in a vung can i Jesuh kan ti bia si. Pathian mithmuh ahcun ai khat bak mi si. Jesuh hi biakam hlun zongah an rak zumhmi biamuru cu rak si ṭhiamṭhiam ti kha van chim ka duhmi si. A chim sa cung te nih a chim cang bantuk khan nihi cawnpiaknak hi Laimi nih si zongah vawlei Khrihfa nih ṭha tein pemh usila kan Bible hi pan te ai cang hnga. Zei ruangah tiah cun kan Bible hi Jesuh a si, Jesuh a hmuhtertu si. Amen. Adam kha a rak zumhmi kha Jesuh a si. Abraham nih Pathian a zumh i miding ah a cohlan zong kha Galatia ngan pathum he pahleiruk ah kha biakam kha Jesuh a si a ti. Noah zong nih Pathian a rak zumhmi kha Jesuh a rak si. Sinain anih nih cun a Jesuh kha a rak chuah rih lo caah khan bia in a rak i phuang i Johan le pakhat Johan thawngṭha ngan pakhat a hme pakhat ah a hramthawk ah bia um i cu bia cu Pathian sin a um i cu bia cu Pathian a si i a tangah a van pehmi cu cu bia cu minung ah ai cang i a rak ti tikah khan Pathian bia cu a hramthawk tein a um pengmi si caah cu bia cu Jesuh kha a rak si peng i cucu Jesuh cu a bia an rak zumh paoh le a biakam an rak zumh paoh ah khan Jesuh zumh lengmang a si caah i minung zumtu vialte van ah kan hmuh te lainak hna a ruang cu Jesuh an zumh caah a si. Zumhmi kha Jesuh an zumh caah a si. Cucaah cun kan i khat bak ko ti kha kei zong ka hmuhmi a si. Amen. Tampi lunglawmhnak kan nei tu hi kam thar he pakam hlun he minung zumtu hna khamh an sinak cu zumhnak si tiah nan kan ti caah tampi kan lawm. Le vun hal chap te ka van duhmi cu bakam hlun ah hin Jesuh an rak i zumh tikah khan zeiset te khi dah an zumh? Bakam thar zongah khan a zeiset te khi dah an zumh i khamh an si? Le hal ka van duhmi te cu khuachia zong nih Jesuh cu an zumh ko ti va si kaw zeite khi dah an zumh caah khan khamhnak an hmumi si? Jimmy khuachia zong nih an zumh a timi kha Jesuh si loin Pathian tiah ti i a sullam cu a thil ti khawhnak a ṭhawnnak a Pathian khan zumhmi si. Tawite mun leh ta kan duhmi cu Biakam Hlun i an rak zumhmi cu zeidah si tiah cun Pathian nih bia a rak kam lengmang hna. Bia a rak kamh hna i cu a biakam nih hmanthlak a hei langhtermi cu amah Jesuh peng kha si. Cun Jesuh kha taksa in a hung langh tikah Jesuh nih khan bia a kamh ṭhan ve hna i bia a kamh ṭhanmi hna cu kei cu Messiah ka si a timi siangpahrang le tlangbawi profet a ṭuan lainak biakamnak kha an zumh tikah khamhnak an co. Cun nihin i nihin velngeihnak chan i Jesuh kong ah kan zumhmi cu Jesuh a um le um lo, Jesuh Messiah a si le si lo khi si loin Jesuh cu ka caah a thi i an vui a tho ṭhan ti kha kan zumhmi cu si. Cucaah cun Jesuh Pathian kong i kan zumhmi hi Pathian nih bia a kamhmi hna paohpaoh kha Jesuh kong lawng te a si. Biakam Hlun zongah khan Jesuh, cun amah Jesuh chan zongah khan amah Jesuh nih bia a kamhmi hna kha amah nih a va si te lai nak kha si. Nihin velngeihnak chan ah kan zumhmi cu Jesuh cu Messiah a si ti khi si ti loin ka caah Jesuh a thi an vui a tho ṭhan timi thawngṭha kan zumh tikah khamhnak kan co ti kha vun chim ka duhmi si. A hrampi cu amah Jesuh lawng te kha si. Al chap duhmi ka le khin nan ngei hama? Pakhat te Joshua dal hnihnak ah khan Rahab kong kha kan hmu i kha Rahab kha Joshua nih Jericho va zoh ding i mi pahnih a thlah hna tikah a hei thuh hna. A hei thuh hna i a zumh ti zong kha kaka khan zeitindah si, zeitindah a pianthar ning kha Rahab kong ah khan. Na vun halmi ah khan pianthar timi biafang na hman i a ṭha ko. I biakam hlun ah hin pianthar a rak um lo. Pianthar um lo ka ti tikah ka chim duhmi cu nang cu na pianthar tikah Khrih thlarau na co. Biakam hlun i zumtu vialte kha Pathian thlarau an rak co lo. Makhate kha pianthar um lo ka tinak cu a si. Cucaah a biafang zong in pianthar timi um lo i cun a taktak zong in pianthar timi um lo. Sinain an pianthar lo zongah khamhnak an rak co ṭhiamṭhiam. I a sullam cu thlarau rianṭuannak kha ai thlen lengmang ti tu kha a biapi cu si. Pianthar timi cu zeitik i lawng an vai thok te cun a tlangpi in Pentecost ni hnu lawnglawng khan a hrin ṭhanmi nih Thiang Thlarau co hi Pentecost ni hnu lawnglawng khan a si. I Rahab kong ah na ka hal a si siah cun anih cu anih nih a theihmi cu Israel mi hna Jehovah mithim pawl hi an kalnak kip ah teinak an hmu ti kha pakhat kha a theihmi kha si. Cu tikah cu Jehovah Pathian thil ti khawhnak a zumhnak kha makha ramngiatu hna cungah khan a langhter i ramngiatu hna nih an timi cu na zumh taktak si ahcun puan sen tein thlalang awng ah na rak ṭem lai, na rak langhter lai tiah ti. A sullam cu khanih khan Jesuh Khrih thisen kha a langhter ṭhiamṭhiam. Amah balte Rahab nih a zumhmi le a theihmi le nang nih na theihmi tu kha cu cuaithlai phung si lo nang cu tam tuk na thei cang i anih nih rak theihmi kha cu pelte kha theih. Asinain a theihmi kha Jehovah i bochan khawhnak tiang a hruaitu zumhnak theihnak a ngeih si ahcun cucu khamhnak ah a zami si. Tahchunhnak in minu mipa pakhat nih khamhnak a co khawhnak hnga ding caah doctrine vialte a theih a hau lo. Pathian nih an dawtna caah thi timi kaa khat hnih te theih si ahcun a piangthar ko. A pianthar hnu tu ah khan Bible chung biatak vialte kha va theih te chin a hau bantukin Rahab kha Pathian kong va hal law tampi thei lai lo. A theihmi cu Jehovah Pathian cu zeizong vialte cungnung bik Pathian a si ti kha a va hngalhmi kha si hnga i a zumhnak a langhtermi cu Jericho an rak tuk tikah thlalong awng i puan sen te a tarmi kha chim awk a ṭhami cu nihin i Khrih thisen inn ka bai tu thisen an nih e khan anmah le an caan ning cio in a sullam ai khatmi an si ti kha tawite van chim ka duhmi si. Amaca chimmi par ahcun kei hi upa deuh ka si, tuanbia zong thei phahmi ka si. Laimi Khrihfa kan sinak hi a sau ngai nain kan theihmi hi Khrihfa phung si. Ṭha tein um u, i pum u, thawhlawm tho u, thlacam u ti hrawng kha kan rak theihmi a si i a fiangte ti ko lo hi thawngṭha taktak biakam hlun in biakam thar tiang aa tlaimi thawngṭha muru taktak hi kan rak theih hi vei a tlawm a caan a nai ngai. Cun a rak theimi hna hi an rak tlawm ngai. Cucaah cun Laimi nih hin nihin ah kan i zumh sual rua tiah ka ruah pengmi cu tipil kan in sawsawh i Khrihfa phung i kan luh hi khamhmi kan si te kan ruat sual lai ti hi ka phan bakmi si. Hi khamhmi sinak ah a za hrimhrim lo i thawngṭha biatak theih a hau i zumhnak cu theihnak in a ra i theihnak cu Khrih kong chimnak in a ra tiah Cathiang nih a ti bantukin kan zumhmi thawngṭha bia Pathian biakam a dotdot Jesuh Khrih in bia a kan kamhmi siseh Pathian nih bia a kan kamhmi siseh zeidah a muru a si timi Pathian biathi thup hi cu kan theih hrimhrim hi a herh i chim zong hi ṭuanvo tampi kan ngei rih ko tiah ka ruah i atu ah hin Laimi tam deuh hi thawngṭha taktak hi kan thei rua lo ti hi ka ruat i cun kan khamhnak ca i kan theihmi hi a za deuh rua lo ti hi atu ahcun atu na van halmi Rahab kong zong cu a ngai Rahab cu tuanbia kan ruah ko cu khamhnak he a van i pehtlaihnak kong kha kan theih a har ngai cu. Cu tikah cun Joshua kong ah cuarpar tan a um i cuarpar tan te hna cu zei zei si rua ti awk zong kan thei lo i Sabbath te hna zong hi zei a rak si rua ti kha a konglam hi kan theih kan rak thei tuk lo. Cucaah cun tuan bia theih in kan theih sawsawh i biatak kan rak theih lo hi a si deuh rua ti ka ruah caah nan kan halmi hi caan ngei u selaw sau deuh pi hma chim ding khi si. Sihmanhsehlaw kan caan nih um lo caah cu vial a kan a kan an kan chim ahcun a fiang tawk kan fian lai ti kha ka zumh. Cucaah cun Bible cu thiang chungah Roma ngan pakhat a hme hlei sarih kan hmuh kan kan zohmi cu kan pahleiruk kan zohmi cu thawngṭha cu ka zahpi lo. Zeicahtiah a zummi vialte hna ca khamhnak lam a si a ti. Cucu thawngṭha bia cu vawlei ser hlan in a um cangmi Pathian biakam a si. Cu hnu a dot tein Pathian biakam le thawngṭha hi ai pehtlai pengmi nihin tiang hi a dongcat lomi ning ai thleng lengmang nain a chung maru cu Jesuh kong a si pengmi kha a si ko ti kha tlawmpal te von bet ka duhmi si. Siacun biakam hlun in biakam thar tiangah Pathian bia zumhnak thawng lawnglawng in mi nih khamhnak an hmu ti cu nan bialehnak si rua tiah ka zumh i ka theih ning ahcun cuti si ahcun sualnak ruang i nawlbuarnak ruang i thlarau lei i a thi ciami minung nih hin Pathian hi a zum kho maw? Aw si biakam thar he thar he biakam hlun he tunai a halmi kha thil dawh ngaingai issue pakhat ngaingai si. Biadang an simple deuh in a halmi kha ka vun leh si ahcun minung nih Pathian an zum kho maw ti khi a vun hal duhmi si. Hitin hitin ka vun chim lai U Thawng nih khan a vun fianter deuh chin te lai. Man side le God side in tiah ka ṭhen lai. Bible tampi na zoh siah cun zum u law khamh na si lai a tinak a cang tampi um. Pathian kha kawl u law nan hmuh lai, au u tiah a tinak tampi um i makha Bible cacang pawl kha na lak siah cun khamh kan hmuh khawhnak hnga ding caah hin kanmah lei in thil hi ai thok a hau hmasa peng ti khi a idea cu si. I cucu zeiruang ah dah Bible ca nih zum law na nung lai, au law an leh lai, kawl law na hmuh lai ti minung lei ṭuanvo a langh langhter in a chimnak a ruang cu khakha main point of view in minung lei hmuh ning in a ṭialmi si. Sinain God's point of view Pathian lei viewpoint in Pathian lei hmuh ning ka chim si ahcun minu mipa pakhat nih Pathian a kawl khi Pathian nih a kawltermi si. E, e, keimah nih Pathian ka rak kawl rua ka timi khi a rak si lo khi ni na hin zeiruang na kham na si ka ti law crusade ka ngai i ka zumh i ka piangthar ka ti le aman maw te cun aman bak mi si crusade cu dawk ka ngeih fom i ka fiang fom i ka zumh i ka pianthar cu asinain zeitindah crusade cu ka ngeih Pathian nih crusade ngeih duhnak thinlung a rak ka pek. Ho nih dah crusade tuahtu ba rak thlah? Pathian nih a thlahmi si. Ka ngeih tikah ho nih dah fiannak ka pek? Thlarau nih a ka pekmi si ti kha ka vun hngalh hnu ahcun credit ka pek hnga dingmi amah lawnglawng si. Mah cun short to the point ka kan vun leh a si siah cun Bible ah cun minung nih Pathian an zum kho lo ti a um lo caah minung nih Pathian an zum kho lo ti pulpit cung i chim hi a si hrimhrim lomi si. Pulpit cungin minung nih Pathian an zum kho lo tiah na thok a si siah cun ṭin dih ding kha si ngai a dih cang period kha si. Asinain pulpit cungah minung nih Pathian kan zum kho lo ti chim ding hi chim awk a si lo caah Bible zong ah ai ṭial lonak a ruang a si. Sinain Bible ca ṭha tein na zon in na rel a si siah cun minu mipa pakhat nih a zumh khawhnak a ruang hi Thlarau nih zumhnak lung a pek, fiannak thinlung a pek caah a rak zumhmi tu khi si ti kha tawiten vun chim ka duhmi si. Sinain vun leh kan duhmi cu minung nih Pathian an zum kho lo ti khi a tawinak tein vun leh kan duh na tekhan kan let duh lo. A ruang cu tikhan Bible ca ai ṭial lo. Zeitik hmanh ah minung nih Pathian minung nih Pathian an zum kho lo ti khuazei cacang hmanh ah na hmuh lai lo caah minung nih Pathian an zum kho lo ti kha sermon zong ah tuah awk a si lo. Asinain zum u, na sual na kaltak hau, Pathian na kawl hau tiah kan chim hrimhrim a hau. Sinain makha nangmah chimnak le minung thil ti khawhnak khan misual nu le misual pa nih khan Pathian an tong lai lo. Ho thawng in dah Pathian a ton lai te cun amah Pathian lila thawng in misual nu misual pa nih Pathian a ton ti kha ka chimmi cu kai nawn nok mo thawng nih hin a vun hrilhfiah thiam deuh men lai te ka ruah i. Nawn nak hlah ma cu a ṭha tuk e hmaan tuk mi si. Peter cakuat pakhatnak chung i a ummi te khi a sullam dangpi zong khi an rak chuahter tawn i mithi khua thawngṭha chim a si ti zong an rak ruah tawnmi si. Cathiang nih timi cu mithi hna nih Pathian aw an theih caan a phan lai ti a ra lio ti cu. Cucaah cun Eden dum ah khan sual tuah in minung cu mithi tiah Pathian nih thihnak ah a kan phakpi kan kan phan cang. Cu mithi nih cun minung mithi nih zeihmanh kha tuah khawhmi kan nei ti lo. Sihmanhsehlaw Pathian huham ṭhawnnak cu Lazaruh a thi i Pathian aw theih, Jesuh aw theih. Cucaah a thimi hna nih Pathian kan theih khawhnak le cun Eden dum in a rawk cangmi, a thi cangmi minung hna nih Pathian kan theih khawhnak lila cu atu a chim bantuk khan amah Pathian bawmhnak hrimhrim a si. Kei zong ka ruah ve tawn i a vei anih nih thla kan campiak caah si anih nih tiah kan fale sual deuh khi anu thlacamnak thawng si tiah kan ti pah theu tawnmi khi thla a camtertu zong kha Pathian a rak si he. Amen amen. Thla a rak camtertu zong kha Pathian si. Thlacamnak lung a rak petu zong kha Pathian a si. Cun thlaphuah thiamtu pa nih zum lomi zaangfah ca zumhnak lung a pek hna a ti tikah zumhnak zong hi Pathian laksawng a si. Amen. Pathian sin a rami si. Nangmah cu khuazei ke zumhnak cu thil bang cun na char lai ee. Zumhnak cu i char awk zong um lo cu. Zeicu zumhnak cu lenglei a rami si. Zumhnak cu theihnak in a ra kan tin hnu cu na theih hlan lo paoh cu na zum kho ti lo cu. Theihnak chung khan theihnak zong ka Pathian program a theihnak ding ca a kan bawmtu zong kha Thiang Thlarau cu bawmtu a si caah khan bawmtu thlarau nih a kan bawmh i theihtertu Pathian nih a kan theihter i cu cu a tuahtu cu Pathian a si ti hi kan zumh hrimhrim a herh i khakha atu i a kan chimh bantuk khan amah bakmi sin hin ah eh ka tuan eh ka ti eh keimah nih ka zumh eh ka zumhnak in mizaw ka dam kan ti lengmang mi zong hi kanmah kan si bal lo Pathian lengmang kha si thlarau lengmang kha si cucaah cun Pathian hi zei kan zeihmanh kan rak hngalh hlan in Pathian nih khua a khan i a timhtuahmi a si ti hin i ṭhum bak ko selaw nai porhlaw ngam bak lai lo na ruam a kai lai lo nang cu ka zumh na hei ti khin dakaw na hnar khin lang an ter deuh in na lu na kut in na thlir lengmang nak a si cu na zumhnak zong hi mu nangmah ta si lo Bawipa laksawng a si Pathian ta a si cu kha a ṭha a ṭha tuk ma cu nan biahalnak cu a ṭha tuk mi si. Si kan lawm tuk kan lawm tuk zumhnak lei he fiang lak in na rak kan chim i cun pakhat te hi ka hin zumhnak hi Pathian nih a pek hna a zumhter hna zumhnak hi Pathian laksawng lawng te a si tiah a kan ti a si sia cun khatalei kap in zumhnak in a pek lomi pawl nak ah hell ah kal ding cu an si a si sia cun hell a kal ding mi pawl hi Pathian nih a kalter hna maw a kalter mi si maw timi biafang hi kan hman khawh lai maw timi te kha. Mah kha zei he dah atu i atu i kan chimmi biahalnak atu i a rami kha ṭha tein na ngaih si ahcun khoika he dah a hei tlaih dih tiah cun Laiholh in khaukhih ti he khan ai tuai dih. Biangaih na thiam a si siah cun makha biahalnak nih khan Bible vialte khi a va tawh dih. A ruang dah tawh dih ti cun makha tawhfung a si caah a si. Mah cu ruangah khan atu na vun ka halmi kha ai tuai chih dih mi kha si. Cucaah cun makha tu i na ka halmi zumhnak lung a petu Pathian a si. A kan zumhtertu zong Pathian a si. Amah Pathian thawngin kan zum, Pathian thawngin kan thei, Pathian thawngin khamhnak kan co timi hi biatak a si tiah bialehnak na vun theih sin bak i biahalnak vung chuakmi cu a si ahcun a zum lomi vialte hi Pathian nih ta hell ah thlak dih ko hna lai ti bantuk biahalnak a hung chuakmi kha theologian theologian pawl nih biafang an hmanmi pakhat cu double predestination ti an ti. Double predestination ti cu double ti cu kan hngalh i predestination ti cu khaukhih rak tinhpiak chung tiah kan ti lai. A sullam cu mi zeimaw kha van kai dingah a thim hna i mi zeimaw kha hell kal ding ah thim hna ti khi si. Sinain Pathian nih hin mi zeimaw kha hell kal ding ah thim a hau hrimhrim lo. A thim hlanpi khan vawleicung mi vialte hi hell kal dih ding tu kha kan si. Hell lam lei ah a hoihmi lawng te kan si. Cu chung tu cun vel a kan ngeih caah a vel co ding ah kan thim i hell a kalmi kha Pathian thimnak lungruah a hau lo. Anmah tein anmah lancawng tein sualnak man thihnak timi kha anmah nan tuar an kalmi tu a si ti kha vun chim ka duh. Nang le kei kan pianthar mi tu hi a si lo pi khi si a si lo pi ka ti duhmi cu Bawipa nih vel a kan ngeih i hell ram i a kal cuahmah mi tu kha a vel khan a kan kuaih i ningcang lo pi khin ningcang lo ka ti tikah kan phut kan tawk lo pi tu khin van ah kan va i cheh tu khi si ti kha ma cu cu vel ti cu si ti kha tawite man chim ka duh. Khaukhih kong kha sau nawn tein a hnu deuh ah kan chim te lai i kan vun lanhtak ta lai. Khaukhih kong kha biapi mi si caah khan sau deuh kan vun chim te lai i pakhat te ka vun kai ta lo ko lai i Jesuh thi a thihnak ah khan Adam sualnak kan i hrawmmi naite zan i kan i hrawmmi kha a zapi in voikhat hloh in a hloh dih colh maw? Ah Jesuh thihnak ah hin Adam sualnak hi rak hlo dih seh law a piangthar mi vialte hi pastor kan rak hau ti hnga lo pastor kan rak hau ti hnga lo i thiang virver te khin Adam a rak tluk hlan bantuk kha kan rak si hnga i a fawinak in vawlei ah pennak ai derh colh tinak hi a si hnga asinain kan pianthar hnu tu ah hin Adam sualnak kan ngeihmi sinak pin tu ah khan Khrih sinak sinak dang tu ai run chap bia tu kha si. Kha hna pahnih tu kha minung pakhat chungah kan ngei kha hna pahnih tu kha ai pai peng cu ai pai peng mi kha fawinak in Christian life kan timi Khrihfa nun cu ral duknak lamthluan ah kaa hlangmi kan si kan timi kha kanmah nih kan rak ngeihmi minung hlun kha le minung thar kan ngeihmi ah timi le tuah ko timi le ah tu voikhat te kan timi le voikhat te le mi thlauhtu le mi forhtu kha an si peng ti kha tawinak in van chim ka duhmi si. A van chim ve le tawi tein mu. Adam sualnak hi Khrih vailam a thih le cangka hin kan Adam sualnak hi Jesuh nih a thihpi ko. A thihpi ko nain Adam sualnak hi a thihpi kan ti tikah hin sual ruang i biaceihnak kha a thihpi. Minung kan nunnak ah hin Adam sual sual hi a dih hrimhrim lo i zeitik ah dah a dih te lai ti ahcun kan thik ti lawng ah a dih te lai. Sihmanhsehlaw misual phun kan sinak misual phun kan sinak i thihnak biaceihnak kha Jesuh nih a in dih cang. Cucaah cun misual na si ruang ah hin hell hi na tla theng lai lo i kan tla theng lai lo i misual sinak in khamhtu thawngṭha bia khamhnak kan theih lo caah hin a biapi bik cu zumh lo ruangah hell kan tlaknak ding lam cu a si cang. Cucaah cun Adam sual a dih maw ti hi Adam sual cu kan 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 no deuh le kan no deuh deuh ti le cu pastor kan tuan ka te ah kan rak pastor kan hawi le pawl timi cu Adam sual kan hrawm lo cu a a zei Adam sual i hrawm cu zei Jesuh a thi ah khan a dih cang. A pa nih haithor ei i a fa a ha a za ti lai lo tiah pei Ezekiel nih a ti kha Jeremiah nih a ti kha ca a pa haithor ei a fa a ha a za ti lai lo tiah a ti caah Jesuh a thih hnu cun hmailei nan chim ti lai lo a timi kha a dih cang. Cucaah cun Adam sual kan hrawm te hna hi cu ceih awk si ti lo ti khan kan rak chim tawn i kan rak cawnpiak tawn. Nam cu kan rak fian lomi cu a pa nih haithor ei a fa a ha a za ti zong cu zei a si rua ti awk kha kan rak fiang huaha lo. I ma cu caah cun i Adam sual Adam sual hi Jesuh vailamtahnak ah a hmuhpi cu a dih nain minung nunnak ah hin sual hi zeitik hmanh ah a dih lo. Sihmanhsehlaw misual phun kan si ruangah khan hell kan tla ti lai lo i cu misual phun cu Pathian phun ah Khrih phun ah zungzal nunnak co dingah a kan ser cang i cu a kan ser cangnak belte cu vawlei tlam a tling rih lo i atu kan theih bantuk cun duhsah tein a kal lio cuahmah i a dih caan cu a phan te lai cu si. Ka vun chap ta lai. Asiahcun Adam sualnak i hrawm ruangah nihin ah aho minung hmanh hell an tla ti lai lo. I an tlak lainak cu zumhnak ngeih lo ruang lawnglawng ah si dawh a si maw? Si an tabo cu Jesuh nih sual leiba pekmi hi Adam sualnak ca i sual leiba pek ti kha cu tlawmpal te a thei sual men um sual lai a chim duhmi zong si lo i Jesuh Khrih thihnak nih khan Adam sualnak cu sualnak vialte a hrampi a si. Cu nih a va chuahpimi sualnak vialte minung nih kan tuah khawhmi sualnak vialte a man cu thihnak kha Jesuh nih a liam tinak khi si. I nihin ah minu mipa pakhat hell a kal lainak a ruang cu Adam sualnak ruang zong a si lo, a tuahmi sualnak ruang zong a si lo, a tlolhmi thil ṭha ruang zong a si lo. Zei ruang dah si ti cun Jesuh nih a caah khamhnak a tuahpiakmi Khrih khamhnak thawngṭha kha a co lo, a zumh lo ca tu ah khan hell ah a kal lainak a si ti tu kha a tawinak in vun chim ka duhmi si. Hal chap duhmi um hnga maw si cuang le lian. Pati si ahcun kan hnu le kan chim cangmi tlawmpal kan vun kir hnawh ṭhan hau i ngakchia chuahka a chuahka mi kha Adam sualnak cu an hrawmmi misual an si, sual ci an hrinmi an si. Zumhnak pakhat hmanh an ngei kho rih lo. Cun thluak tlamtling lomi zong zumhnak pakhat hmanh an ngei kho rih lo. Cu bantukin mission field in ummi hna thawngṭha voikhat hmanh a thei bal rih lomi hna zong kha anmah he an i khat ṭhiamṭhiam. Hitindah cheukhat kai i cheukhat kai lo ning cu si lai i cun a kaimi hna kha tah zei ruang ah dah an kai lai? Van ah hin zumhnak in a kaimi bu khat, zumhnak loin special grace a comi bu khat maw um tawh si lai? U Thawng nih okay. Biahar ngai si ma cu. Kan phak van ah cu kan phan ti lo ti si ti len ti zong. Eh ka duh ngai mi si ma ka kha subject kha. Eh Bible ah hin kha bantuk detail a te se i kan hmuh khawh lo mi si maw kan purh khawh lo mi si maw cun mi zeimaw ca cun ai ṭial lo ti zong khan chim awk zong a that zong thatnak um lai te ka zum i zeiruang ah dah a pak pak khan ka vun chim lai i fonh si loin zeiruang dah ngakchia van an kai lai tiah cun Bible chungah ngakchia van an kai lai nak zong hi Bible cacang in a tam fawn lo a tam lo hrimhrim khi si hrawnghrang indirect an si a fiang cemmi cu David fapa te a vung thih tikah a pa nih a thih thawng a theih tikah ka fa kalnak ngakchia hi van an kai tiah kan zumhnak a ruang a si. I cu ngakchia van an kainak cu a pa zumhnak ai hrawm ruangah a si tiah hei ti u selaw piangthar fale vialte kha zumtu ah kan i can ding khi a si caah maw cucu Bible nih a kan cawnpiakmi kha a si hoi fawn lo. Cucaah cun ngakchia van an kai lainak a ruang cu Bawipa vel thawng in a si ti kha a phi a vung chuahnak a ruang a si. Cun mission field i thawngṭha thei bal lomi tu kha cu Pathian nih an kong ah fiang tein a chimmi cu Salm 19 na rel zongah Rom dal khatnak na rel zongah anih cu Pathian a um khan rak hngalh ko nain Pathian kha sunparnak pek loin sermi thilnung tu kha siasal ah an i ser i cucun an bia i ngaihthiamnak an ngei lo a ti caah khan thawngṭha thei lomi vialte kha silhnalhnak ngei loin hell an kal tiah kan tinak a ruang a si. I ngakchia cu zumhnak an ngeih khawh ṭung lo zeitin nan kai khawh tiah na ka hal siah cun vun leh kan duhmi cu John kha baptisma petu John kha a nu pachung a rak um lio ah khan thlarau in rak khah dawh si. I a nu le John nu le Jesuh nu kha an pum i pum lawng lo veve an i ton tikah an chung nau kha thlarau in pehtlaih an i pehtlai. Cu tikah nang le kei cu kan pian hnu lawnglawng ah Thiang Thlarau kan co nain John cu a nu pachung um lio ah khan thlarau in a rak khat cang. Zeitin? Ka thei ve lo. Cucaah cun bawhte zong cu zei hngal lomi zong a si lo si le Pathian bia chim awk a ṭha lomi mibang lo hei ti ko selaw mibang deuh lomi pawl zong kha Bawipa cu zeizong vialte cungah tlangtlatu sertu zeizong vialte a ding bik in bia ceihtu si caah kha bantuk bawhte zei a hngal lomi pawl hi a vel thawngin van an kai lai. Cu a vel thawng van an kai lainak a ruang cu misual an si ve ca tu ah khan Jesuh thisen in van an kai lai ti kha an sinah chim ka duhmi a si. Mah khan kannih cio zong cu vel thong ah vel thong in vel ruang ah a kai ding lawng te kan si. Ngakchia le thluak tlamtling lo cawnpiak awk ṭha lomi hna caah khan zei vel hlei dah Bawipa nih chiahmi um? Bible ca cun zei vel hlei ti a chiahmi a um ti cun a langhter lo nain David fapa van a kai lainak hi zeidah a si tiah cun amah kha le a zum khomi si lo. A pa zumhnak ai hrawm ti le Bible ca dang ah pa fa zumhnak i hrawm lo caah khan aw a phi cu Bawipa vel si ko ti bia tu khi si. A hi kong ah hin zei kan ti lai, fakpi hei phi khawhnak zong khi a har zong a har ngai men hnga. Asinain a tlangpi thu i zoh ah hin Bible hi duhsa te zoh ah hin cun hi zei a hngal lomi bawhte nupa chungin a nunnak a liammi pawl hi cu hell ah an kal lai tinak nak cun Bawipa vel thawng in a pennak chung an um ve ko lai ti hi thil dik a si ko rua ti hi nihin ni tiang keimah pumpak i ka dirhmun cu si. Cun van kan kai tikah ziah van ah na kai ti an ti hna selaw kei cu kan zumh cu ta tiah kan ti lai tiah ka ruat lo. Bawipa na vel thawng in na thisen na thisen thawng in zumhnak i khamh kan comi hi zumhnak kha credit pek awk a si hrimhrim lo ti kha vun chim ka duhmi si. Zumhnak si ti khi si ko ca khan a zumhnak kha maw khoi maw kei cu ka zumh caah ti bantuk phun khin hmak nan pek lo ding kha biapi ngaingai. A dik ah cu Efesa 2:8 9 chimmi khi zumhnak nakin a vel kha zumhnak thawngin khamh na conak cu a vel thawng na si ti kha chimmi si caah cucu vel thawng na si ti kha ka van chim duhnak si. Lawmhnak tampi ka ngei. U Thawng nih zei a van chim duhmi um sual dik maw? A ṭha taktak i nanmah zong nih van chim khawh ve si. A fiang a fiang theng lomi theih kan duh ngaimi thil hi um tawn ko ma cu kan pa nih a rak chimmi pakhat ka lungtling ngaimi cu van kong cu ka hal hlau ka kai rih lo le ka thei rih lo a ti a rak ti bantuk khan kan kai ve rih lo kan thei ve rih lo pi cu asinain vawlei a si caah vei a hngalh herh zong hngalh duh zong cu thil ṭha ngai pakhat cu si. Pathian hi khuakhangtu Pathian si. Cun a herh ning paoh in emergency zong in a khangtu Pathian a si. Cucun thihnak nunnak zong hi amah kut cungah um fawn. Cu tikah cun remruattu a si, khaukhihtu a si. Cucaah cun cu bantuk ngakchia le mihrut hna an sining khi tein va thi hna seh timi le hrut te lai timi vialte kha zeizong a rak hngalh. Cu a rak hngalh ciami pa ah van ah kan hmuh te lai nak hnga a ruang pakhat cu velngeihnak pakhat te lawnglawng a si. Annih cu misual phun an si ve caah khan Jesuh Khrih velngeihnak dah ti lo hei hruh chinchap ngakchia hei si chinchap ahcun a zeitin dah lam pakhat an nei lo. Cucaah cun velngeihnak thawng a si. Cu velngeih cu Pathian nih hin a ngaih awk hrimhrim a si. A ngai te cu minung hmanh hi nangmah kha vancung tlaitu va si la mu mihrut te kha hong kai ve seh la ngakchia te kha thi me hong kai ve seh la na kaiter bak lai kei zong ka kaiter lai aho nih dah makhana ka hel kan thlak lai ma cu Pathian chinchin nih cun a vel ngeihnak kha fak taktak in kha zawn ah khan cun vaya a ruah ciami a si ko Pathian ruah ciami cungah vel in van an kai lai ti hi kei zong khan ka zumhmi si. Hal chap duhmi ma. Tunai ah khan rammui kong he pehtlai khan na a tlawm mi chung te khan vun hal ka duhmi cu Pathian hi thawngṭha biatak rammui lei ummi nih Pathian bia an theih lo zongah sermi thil a tlangpi in aa langhnak khi thingkung ramkung te aw Pathian um tiah a tlangpi in Pathian minung hna vawlei cung i aa langhnak hmangin that nih khamhnak a co kho maw? General revelation hmang khan maw? Okay. Tu pastor pa na vun halmi cu hi Pathian nih van le vawlei arfi thlapa thilnung a hmuhnak hin khamhnak an co kho maw na ti. Hi thil pawl hin Pathian a um khan langhter i khamhnak hmuh khawhnak hnga ding caah cun a za hrimhrim lo ti ka duhmi si. Zei ca lawng ah dah a si tiah cun biaceihnak ground ca lawng ah. va cangmi si ti kha chim ka duhmi si. Kha thing le ram um i khuazing a um ti hngalh cu khuazing a um Pathian um ti khan rak hngalh caah kha sermi thil lungpi le thingpi tang an rak kun ka si kaw makha tiang lawnglawng kha general revelation nih hihi kan mithmuh i a cangmi thil Pathian thil ser nih Pathian kong a phuan khawhmi cu a power a ṭhawnnak a thil ti khawhnak kha phuanmi si le a dawtnak kha khan nih khan a phuang kho lo ti kha chim ka duhmi si. Cucaah cun kha thing le ram arfi thlapa hmuhnak in khamhnak an co lai lo ti kha chim ka duhmi si. Amah belte ummi cu thawngṭha tampi kha a rak theih bal cang. Jesuh fapa kan ca ti ti kha a theih bal cang. Cu a theih balmi cu a co kho lo. A co duh lo sinain arfi thlapa zan a vak i arfi thlapa a hmuh tikah u tiah ti arfi thlapa hmangin a rak theih ciami khamhnak thawngṭha kha a vun nung kho. Kha tu kha cu um kho nain Khrih kan ca thihnak kong thei ta lo bakbak in thingtang ramtang umnak in thing le ram hmuhnak in khamhnak hmuh khawh a si lo. Rak siseh law atu i kan biaṭhing ah khan kan kir hnga. Biaknak dang vialte kha minung tampi khamhnak a comi an rak um hnga ti kha chim ka duhmi si. Voi cu na halmi cu a van chimmi cu a tling ko i bet ka duh. Hlaphuah thiamtu pa nih sermi thil vialte hi Pathian lamkaltu an si ti. Lamkaltu hi a sullam cu awngtue bantuk a si. Tlangval pakhat le nungak pakhat an i hmuh hlan ah hmuh khawhnak ding caah lam a um kho. Khakha telephone zong si kho, thil pakhat zong si kho. Cu ve bantukin minung pakhat nih sermi thil a hmuhnak thawng hin Pathian a um ko lai ti kawl duhnak a nei i cu a kawl duhnak thawng cun thawngṭha a va thei kho. Thil hi Pathian bia theihnak ding caah lamkaltu caah Pathian nih a ser khawh. Asinain makha a theihnak tiang kha khamhnak cu a za lo nain khamhnak hmuhnak lamkaltu bawmtu ahcun Pathian nih a hman khawh ko ti kha kei zong von bet ka duhmi si. A tanglei in pakhat te tuan deuh i ngakchia kong nan chimmi khan pehtlaihnak um hnga ma tiah pakhat te vun hal kan duh ve i Genesis 17nak 11nak ah hi nawl pekmi chung pakhat ah hin atu ri hin cun fapa nan ngeihmi paohpaoh cu niriat a si a si ah an cuarpar nan ten hrimhrim hna lai timi hi niriat hlan ah si theng lo zei ruang dah niriat theng hi niriat cuarpar ternak ruang ah hin Pathian mi sinak cohlannak tik hi Jesuh Khrih khati khan cuarpar rak ten biaknak rak kalpi ve si caah biakinn ah nau thar rak ap hi hihi an khamhnak hi ma aa pehtlaimi ma si hnga si lo le hika i Bible ca chungah niriat si tikah an ti tikah hin hihi zeidah a chim duhnak si hnga ti kha pakhat te vun hal ta tanglei ve. Cuarpar tan he pehtlai in Pathian nih Abraham hi 99 a si ah cuarpar a tanter i cu cuarpar a tanternak a ruang cu biakamhmi thimmi si hmelchunhnak a si. Khan Israel mi vialte kha cuarpar pa paohpaoh khan run i tan. Cuti ka ti tikah vawlei cung cuarpar tan hi Abraham in ai thawk ka ti kha si lo. Abraham hlan ah khan ngandamnak ei ah zong in ai rak tanmi kha tampi an rak um cang ko nain Pathian nih kha minung nih an rak hman ciami cuarpar tannak nunphung kha Pathian he an i pehtlaihnak caah kan chingchiahnak pakhat ah lai rak tanmi kha a si. Abraham hi 99 cuarpar ai tan i cu cuarpar ai tan kum ah Isaac a ngeih kha si. Cathiang nih kan hmuhsakmi si. I kha cuarpar tanmi an sinak kha cu Biakam fa Israel mi Pathian thimmi an si hmelchunhnak tu kha a si. Nihin i biakinn i kan rak i ratpimi le cuarpar tannak kha cuai thlai awk a ṭha lomi a si ti kha van chim ka duh. Biakinn i kan rak i ratpi thla, biakinn i kan kan fale kan chuahpi hna i thla kan campiakmi hna hi khamhnak conak a zat a si siah cun vawleicung Khrihfa vialte a tam deuh cu ka ti lai i biakinn a chuahpimi lawng te kan si. Nihin Hakha khuachung i mifir le zuding lai ṭhuami hi biakinn chung a phan lomi ni kua ni hra zarh hnih zarh thum an si biakinn chung i pastor nih thlacamh lomi Hakha boruak in kan um theng lai te ka ruat lo. Cu pawl vialte cu nihin Hakha pi Hakha in kei chim a si siah cun Hakha pi nih kan i buaipi mi piangthar lo tlangval ṭhaṭha pawl hi biakinn chung i thlacammi lawng te an rak si. Cucaah cun biakinn chung i thlacamnak hi lainak lak awk a ṭhami si rua lo ti kha vun chim ka duhmi a si. A dang kan kai ṭhan lai i kan caan zong kan hlawm lai i a luam ciami AD kum thong hnih lio i rak thi ciami Jesuh kha nihin kan nih caah cu thihnak nih cun zeidah sullam a ngeih ve? A luan ciang kum thong hnih caah a rau tuk ti khi biahal tu nih vun halnak kan a rau tuk cang ti khi si. A rau tuk cangmi a fawinak in a thi hmanh khi a um ti hnga maw hei ti bantuk khi kum thong hnih hei ti duhnak cu a rau tuk cangmi fapa thihnak kha tiah a ti. A hmaan ngaimi si. Asinain Pathian sudong i na zoh a si siah cun Pathian ca hin nikhat le kum thong khat kha ai tluk i nizan nihin thaizing kha Pathian ca um lo i nikum a si zongah kum thong hnih a si zongah kum thong khat a si zongah fapa ngeihchun in a kan khamhnak Khrih thihnak hi zeitik hmanh ah a ṭhing a luan a ṭal ti hi zeitik hmanh ah um lo ti kha tawite vun chim ka duhmi si. Pathian cu caan nih uk khawh lomi hmunhma nih uk khawh lomi a si ti kan vun fian a si ahcun kum thong hnih i a thihmi hi le nihin bak ah Jesuh ka caah thi timi kha ai tluhnak kong kha na vun fiang kho men lai ti kha chim ka duhmi si. Sab duhmi um lo te. Siahcun hi deuhmi pakhat buai deuhmi si. Uh, minung nih hin minung ti tikah zumtu nih hin a vun zumh bak ah khan khamhnak a co timi kha khamhnak conak ding caah zumhnak biapit ning kha kan chim cang i kha a co ciami khamhnak kha tah a thlau ṭhan kho hnga maw? I a fawinak in biahalnak cu khamh a kho maw ti khi si. Khamh a tlau kho maw ti cu hlanlio Khrihfabu, Khrihfabu a rak dir tlawmpal in an rak i al lengmang mi si. Zeicahdah khamhnak hi a tlau tiah theologian minthang pawl zong nih fakpi in cun Pathian minung tampi zong nih Khrihfabu tampi zong nih khamh tlau hi an rak dirpi an rak phanmi hi zeidah si cun Bible an rak kheu khawh lo i an rak hrelhmi Bible ah hin khamhtlaunak cacang a um ti an rak ruah zong cu pakhat si. Sinain a pahnihnak cu khamh a tlau lo kan ti siah cun khamh cangmi pawl an rawk dih lai ti concern khuaruahnak in khamh a tlau kho ti an rak tinak a si. Khamh a tlau lo kan ti siah cun nak kong cu sual laisen pek he theologian pawl nih mino nun an zoh tikah an rak tinak an a chuak i nihin ni tiang Khrihfabu khawh ti lonak a si ti kha tlawmpal te khamh tlau le tlau lo kong ah vun zoh ta ka duhmi si. Keimah Bible ca ka hmuh ning ka zoh siah cun Genesis in biaphuan tiang ah hin khamh tlaunak cacang cang khat hmanh ka hmu lo ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Khamh tlaunak pakhat hmanh um lo. Khamh tlaunak a lomi cu tampi um nain ṭha te a cung a tang na zoh a si siah cun khamh tlaunak kong an rak chimmi a si lo ti kha pakhatnak ah chim ka duh. Cun a pahnihnak ah khamh tlaunak kong hi Bible ca rak um sehlaw Bible ca catang tampi ah khamh tlau lonak um hnga i kan Bible ca hi amah le mah ai almi Bible ca si hnga i amah le mah ai almi cauk hi thihpi nunpi a rak tlak hnga lo ti zong ka chim ka duhmi si. A pathumnak ah khamh a tlau a si siah cun sualnak kan tuah tikah a tlau khi si hnga kaw. John nih sualnak ka tuah lo timi cu mi hrokhrol nan si ti caah ahohmanh hi khamh a tlau i sualnak pakhat ruangah maw kan tuah hrelhmi thil ṭha ruangah maw kan tuah sualmi maw kan khamhnak a tlau a si siah cun ahohmanh van nan kai lai lo ti kha chim ka duhmi si. Cu khamh tlaunak kong he pehtlai in cun biahlei zong a si men lai nain khamh a tlau kho a timi paohpaoh hi zakhat ah 99 cu piangthar lo bak an si ti kha chim ka duhmi si. Zeicahtiah ma cun ka chim ngam tiah cun khamhnak muru Jesuh nih a vel in a kan khamhnak kong an fian hrimhrim lo caah khamhnak a tlau kho an timi a si caah khamh a tlau kho a timi hi cu Ngakchia si cawnpiaknak pial nih a va fanh sual a si khan cun phundang si hnga nain a lung a fim bakmi ṭha tein Bible ca rel le khamh tlau ti a dirpimi sayate member kan si siah cun khamh conak cun co lo deuh hi keimah pumpak cun ka hmuh ning a si ti kha chim ka duh. Zeicahtiah cun a thlau hnga lengmang dingmi kha a tlau kho ti a ruahmi khamhnak kha fek tuk in ai tlaih ngam hrim lai lo. A ruang cu a ka kiahtak lai na timi thing kha thadi nih i tlaih phung si lo. Cucaah cun mehi kai tlaihmi khamhnak hi a tlau kho a ti si ahcun a zumhnak kha a fek lo hrimhrim ti tu kha cu khi Bible ca ka rel ah cu a sau tuk lai caah a tlangpi in cinken fawi vun leh ka duhmi si. Kei ka hmuh ning ahcun khamhnak a tlau kho ti hi a timi hi an tampi. Hi hna pawl Khrihfa chungah piangthar a lo ngaimi le piangthar aw a cawimi hna tampi lak zongah a um ve. A thli tein ka hmuhmi cu ka zoh tawn i ka ngiat tawn i ka hmuh tonmi cu tuahsernak le velngeihnak a kepmi ah hin ka hmuh tam deuh ka hmuh. Tahchunhnak ah tipil innak hi van kainak a si ti a hei ruatmi bantuk na ziaza na pianthar ahcun na ṭhat hrimhrim awk a si a timi hna bantuk piangthar ka si ti i a ṭhat ṭung lo ahcun hei ti ziaza ṭhatnak le pianthar khi tuai chih in mi a tah lengmang mi hna nih hin tam deuh cu mei hi an aupi i ka hmuh ning ahcun atu i sa cung te chim bantuk khan pianthar le velngeihnak khamhnak a pemh lo deuhmi nih hin khamhnak a tlau ti hi an aupi ti hi nihin online zongah siseh cun hiti biahalnak an kan tuah an siseh ka hmuhmi bak si. Cucaah cun khamhnak hi tlau seh law Laimi hi cheu thum chuah cheu khat van nan kai lai lo. Zakhat ah pahra zong nan kai lai lo. Laimi hi keimah zong hi khamhnak tlau phun si seh law atu hi ka kai lai lo. Tlau seh law a ngai cun hi ka hi a ṭhumi zong hi kan zum bak hna lo. Laimi hi a ngai ti cun mu pastor nan ṭuan zong ah zei nan si zong ah thaithawh ei hlan ca zong hi a dingmi kan si lo. Sual ruangah khamhnak hi sung lengmang si seh law voi kan re thei tuk lai, kawl a hau lai, zeitin dik va tuah a hau lai i a kan re theih lai ning hi ka ruah har lai. Jesuh hi voi tam thih zong a hau fawn lai. Cucaah cun atu a chim bantukin kan khamhnak a tlaunak Bible hi kei zong Bible ka rak ka rak tam deuh ka rak rel hlan ahcun Hebrew a ngan paruk a hme pali hrawng hrang kha cu ka rel ah hin ka ṭih taktak si eh hi pei belo si ko cang hi ti hi ka rak ruah bak mi si. Asinain maka kha Bible cang kha a zapi te van rel i a hme pakuanak te ka van phak khan zei si rua ti Satan nih a rak zer ngai cu maka a hme pakua te kha a rak kan huh piak cu maka Hebrew ngan paruk hme pali a hme pakua kha mu a hme pakua nak zawn te i nannih ca tu ah cun kan hna a ngam ko, nannih cu khamhnak a ṭha deuhmi nan ngei a timi kha annih e nannih a timi kha a ruah awk kan rak thei lo. Cu tikah cun Hebrew ngan paruk hme pali hna hi khamhnak a tlaumi Bible caang ah khan keimah kut a sau tuk ka aupi, a sau tuk ka rak chim. Mah cu ka van kan van theih ve tik le biatak kan van pemh tik ahcun aw Satan hi boxing thok awk tal ṭha sila meka zawn na ka huh piak te ka va ti hnga, ka va chal hnga ka ti. Cucaah cun chim duhmi cu Bible ah hin khamhnak a tlau kho ti hi kei zong cang khat hmanh ka hmu lo. A um lo. A um nan ti zong ah a um lo. E a um nan timi cu tu zong cu nan han chuahpi te lai cu a tlau kho nan tinak cu chuahpi tuang atu Bible cang cu Bible cang nan chuahpi lo ahcun kan hal hlah um a bantuk cu nan chuahpi khawh lawng ah hal ding si. Ama kha Bible bak kha a tlau kho timi Bible kha hi bak hi ti nan sawh khawh tikah cun maka kha phisin awk kha um te le maka kan phisin khawh lo le kan chim khawh lo bel ti ahcun a tlau kho zong sta va si ko a tlau si le nan kawl te ko lai cu zei ti ong ṭha mu. Khamhnak tlau ti tikah khan Pathian nih tuahmi kha um ti lo, a tlau ti ka si loin a co cangmi nu mi pa nih khan a thlau ṭhan kho maw? Phundang chim ahcun khamhnak a co cangmi nu mi pa kha a hnu ah hell a tla ṭhan kho maw ti ka si. Mah ah khan nupa sualnak va tuah ruang si loin lai va nawn ruang si loin cun thil dang dang sualnak zu din sai zong siseh kha tuah ruangah khan va thlau ka si lem lo khan zumhnak ruangah khamhnak kan co ti va si i zum loin zum ṭhan loin i let hna selaw um kho maw? Zumhnak i let ti bantuk um kho maw? Keimah Bible ka hmuh ning ahcun zumhnak hi i let khawh a si lo i amah balte cawnpiaknak hin pial khawh a si. Zeicahtiah cun Bible ca hi a chungah thil tampi ummi si caah khamhnak kan vun co ah khan thlarau in chingchiah zeih khenh kan si. A sullam cu ham kan si i na duh zong duh lo zong amah Pathian ta na si cang i kha hamnak kha a tlau kho lo. Sinain ham ciami minung piangthar nu piangthar pa kha a pianthar hnu ah Khrih khamhnak a co hnu ah khan doctrine dangdang ah khan tampi va pial lai khalh zongah a va cang ko lai. Hi vawlei cung i khalh a simi cawnpiaknak hmaan lo a chuahpitu pawl hi a tam deuh cu piangthar an rak si bal tiah ka ruah. Anmah kha cu an rak piangthar nain an an hung upat deuh tikah phungchim in zeitindah kan um tiah cun kan pianthar ka te cun kan cawnpiaknak ṭha ngai. Phung kan chim deuhdeuh, kan chim deuhdeuh, kan chim deuhdeuh i kan luar deuhdeuh, kan luar deuhdeuh. A donghnak ahcun cawnpiaknak hmaan lo, doctrine hmaan lo hna kha kan chuak ko cu. Mah kha pial cu si. Asinain keimah cu ka cawnpiaknak ah ka va pial ngai nain Khrih nih a thlarau na ka khau, a ta ka sinak i tazeih a ka khenhnak thlarau in chingchiahmi ka si caah ka khamhnak cu a tlau lo. Amah belte cu keimah ka pial ruang ca tu ah khan midang tampi ka va pialpi mi hna tu kha cu thawngṭha na va chimh len hna zongah khan khamhnak an co kho ti lai lo. Nain a rak pial hmasa bik pa khamhnak a co hnu i cawnpiaknak dangdang a chuahpitu pa kha cu kha a chuahpimi cawnpiaknak pial ruangah khan a khamhnak a tlau lo. Tuzaan i a ṭhumi zumtu piangthar hna hi kan chimmi doctrine le kan tlaihmi doctrine hi zakhat ah zakhat a hmaan dih ti hi min kan thut ngam ṭung lai lo. Kan rak khen lonak tampi um lai sinain khamh kan co lainak a ruang cu kan chimmi doctrine cawnpiaknak vialte a hmaan dih cikcek caah khamh kan si lai ka si loin a vel ruangah cun pei khamh cu kan si cu ti kha zumhnak pial kong he van chim ka duh. I a cheu nih cun Khrihfa si hnu ah bu dang ah biaknak Khrihfa a chuahtak i Khrihfa si ti lo an timi pawl khi vawlei ah tampi an um ko. Khi pawl nih khin Bible cawnpiaknak a hrawk kho lo. An rak pianthar taktak lo ca tu a si. Nihin ah hika a ṭhumi pawl hi biaknak dang ah lung ah nai ṭhial kho lai lo. Nai ṭhial khawh lai lo nak a ruang cun na chungah khan Thiang Thlarau na ngei peng i biaknak dang taktak in a va chuah si ahcun na rak pianthar lo tu kha si. Hansawng in pulpit cungah na rak dir bia tu kha si. Na rak kan hlen ti tu kha si te kha chim ka duh mi si. Ahcun piangthar taktak cu biaknak dang ngaingai ahcun va luh khawh a si lo i sinatein zumhnak doctrine tu cu pial khawh si. Si zumhnak doctrine ahcun nihin nan chan zongah thawngṭha a chim ka ahcun a sermon ṭha ngai nihin ah sermon ngaih awk ṭha ti lomi tampi kan um si te. Bible ṭha te i cawnnak a ngei lomi fiannak a ngei lomi cu phung an chim deuhdeuh i pei an tlau thluahmah i an thih lai hna ahcun thil si lo le si lo an chuahpi khi zei si cun Bible biatak kha a hram an purh khawh ve lo tikah duhsaknak in an va pial bia tu khi si ti kha chim ka duh mi si. Kha bantuk pakhat cu a um peng kho mi um cuahmah mi khan si. Asiahcun pakhat te ka vun tenh ṭhan lai i piangthar taktak khamhnak a co cangmi nih hin mah le mah nunnak i lak khawh si maw? Cun nunnak amah le mah ai lami hna tahchunhnak ah ai la, a lar ngaimi nih hin ah hri i awk ti bantuk bantukin ummi hna hi tah khamhnak an co ko lai maw? An pianthar lo ruangah dah an tuah, pianthar buin tuah khawh a si hnga maw? Mah hi kong hin keimah nih chim hmasat lai i cun sa cung te nih a van ngai. Kei ka zumh ning ahcun a tlangpi in a pakhatnak cu piangthar taktak a si ahcun mah le mah a nunnak aa lai lo aa la pakhatnak ah ka zumh mi si. I a lami hi piangthar taktak a si Bawipa ai bochan taktak mi a si a fiang mi si ai lak awk zong a si lo ti ka zumh. Cun a sim sihmanhsehlaw minung cu piang pianthar hnu zongah hin ruang tampi ruangah mah le mah i thah herhnak um kho. I mah le mah i thah herhnak hi a um kho i cucaah cun a piantharnak Pathian nih tazik a khetnak le Pathian thinlung ah member a si cangnak kha zeihmanh nih a hrawk kho ti lo. Sihmanhsehlaw vawlei cung sinak ah mah le mah i thah lo ahcun a si khawh lonak kong pakhat khat a um kho ve. Tahchunhnak ah nu pakhat cu ralkap nih an kulh an kulh an kulh i tlaihhrem an timh i luatnak um ti lo. Pistol ai ken i mah pistol ai ken i hi hna pawl nih an ka tlaihhrem lai ka mual an ka phoh lai a ti lai mah nak amah le amah ai thah si cun kha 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 nu kha cu thihnak te hna hi ruah a herh ngaingaimi a si a um kho ko ti kha ka ruahmi si kha ruangah khan a khapnak kha a sung hrimhrim lai lo ti kha ka ruah cun pahnihnak ah molh ruangah si kho cun tlin lo ruangah si kho cun a chini nih khi a pek ruangah a si kho ve ti lo kho lo dirhmun zong a si kho ve a biapi bik cu a pianthar phot ahcun a piantharnak kha zeihmanh nih a hrawk lo amah tuahsernak amah nih ai tinak le ti lonak nih khan a hrawk kho lo ti kha van chim ka duh i sa cung te nih thuk deuh in van bet lai cu. U Thawng chimmi kha a tling a ṭha ngai vei bet awk zong cu ka hngal tuk lo nain a van ka pek ve caah kaa khat ka van chim lai. Suicide mah le mah nunnak i lak ti hi naam in i lak zong kha lak si rua te ka ruah cun hri i lak i hri nih awk zong kha i lak si rua te ka ruah cun cheng i va zuan zong kha i lak si ko rua te ka ruah i cucaah tahchunhnak U Thawng nih tahchunhnak van lak bantuk khan Khrihfa simi piangthar kha biaknak dang a do bak mi rual nih khan tiah zomhtaih serhsat in dawi hna selaw cheng khoi maw cheng thi khawhnak hna khin va zuan zong khi nihin i mah le mah nunnak i lak tiah chiah khawh a si ko rua tiah ka ruah. Cucaah cun pakhatnak ah van chim ka duhmi cu a piangtharmi cu khamhnak a tlau kho hrimhrim lo. A pahnihnak cu piangthar hi vawlei nih a chuahpimi khuasak tintuknak leiba maw, nungak ruangah maw, tlangval ruangah maw, lungrawh in a lungrawhnak kha hri nam in si in a phisin awk si hrimhrim lo. Kha a tlangval ruangah maw, a leiba ruangah maw, hri ai lak i nam in a nunnak ai lami si ahcun khamhnak a tlau kha si loin a rak pianthar lo bia tu kha si. I cucaah cun khamhnak a tlau lo. Cun khamhnak cu zei bantuk nun hrawhnak le nupa sualnak zong zei zei bantuk sualnak nih khan a hrawh lo caah a khamhnak a tlau hnga lo. Sinain nihin Laimi lak i hri ai awkmi, nam ai la ai thatmi pawl hi va zoh rengreng hna law piangtharnak in piangthar lo deuh an si hrimhrim ko lai. A tlangpi thu cun a phi vun chuak ka duhmi cu piangthar cu amah le mah a nunnak ai lak awk a si lo ti kha chim ka duhmi si. Asinain fak tuk i vun chim a si ahcun cu ram kha ram ah tiin hal ding kha tampi na ngeih lai caah zakhat ah point khat maw zakhat ah zeimaw cu minung nih chim awk kan hngalh lomi boruak te hna kha um kho. Sinain hi a tlangpi thu cun hri nai lak i lungrawh ruang i hri ai lak a nunnak ai lami na si siah cun hnemtu Thiang Thlarau na rak ngeih lo tu kha a si ti kha chim ka duhmi si. Cucaah thih si cun hell ah kal lai. Hell ah kal lai nak a ruang cu amah le mah ai thah caah si loin hnemtu thlarau a rak ngei lo mi piangthar lo a si ca tu khan a si ti kha a tawinak in a chimmi kha vun chim ka duh ve mi si. Si cun mi piangthar zumtu dik mi piangthar bak khi khuachia thlarau nih a nunnak kha a uk kho maw? John nih tete a khanmi cu hi vawlei Pathian nakin kan chung ummi thlarau Pathian cu a ngan a ti caah piangthar hi hnam nih khuachia nih a kan tuah kho lo. Amah balte cauk na rel a si siah cun theologian pawl nih an ṭialmi na rel a si siah cun khuachia tungah timi definition na zoh siah cun influence a kan tuahmi hna khi khuachia tuah in a lak a si siah cun cucu a si kho. Sinain pumpuluk i control hmunhma lak ti tu kha cu piangthar ca a si kho lo. Sinain khuachia tungah timi kha influence ka tungah ti definition a sullam na lak a si siah cun kan pianthar hnu zongah hin vawlei thlarau nih influence a kan tuah i kan nun hi vawlei minung mui kan ken caan zong a um. Khi bantuk hna kha khuachia tuah in a lak a si siah cun a um kho nain thlarau hmunhma rolh i khuachia thlarau nih kan nun a lak i total control kha cu um kho hrimhrim lo ti kha chim ka duhmi si. Oh, na halmi kha ṭha ngai i keimah ka hmuh ning tawite ka van chim ve tuah lai. Pathian nih a kan pekmi thlarau hi biakam thar ahcun zeihmanh nih chuh ṭhan ti lomi thlarau a si ti cu mi zapi fian ciami si. A kan pekmi kan ngeihmi thlarau hi a chuak ṭhan ti lo, lak ṭhan a si ti lo i kan i thih ti kan i thihpi dingmi kha a si. Sihmanhsehlaw cu thlarau cu ngaihchiat a hmang i rianṭuan lo a hmang i cu thlarau cu i dinh a hmangmi a thlarau kha a rak si. Cu bantukin Baibal ah a ummi cu khuachia cawnpiaknak kha an zul. Hi cawnpiaknak cu khuachia cawnpiaknak a si tiah a ti bantukin Pathian bia kan theih hnu ah hin khuachia cawnpiaknak ra in influence kan tuah khawh. Kan thlarau kha lak a si ti lo na khan cu thlarau cu i din riangmang in khuachia cawnpiaknak thlarau ah khan cawlcangh khawh a si. Kha nih khan kan khamhnak kha a hrawk lo nain kan cawlcangh ning kha tam a thlen khawh i atu influence a kan tuah tiah a timi cu maw ka hman ve hnga. Kan chung i thlarau cu rian a ṭuan ti lo, a cawl ti lo hnu ah thlarau ṭhalo nih nawl a ngeih i ruahnak ṭhalo, thinlung ṭhalo phunphun kha a kan bawiter khawh ve ko. Cu ruangah cun pastor tampi zong sel piangthar tampi zong Satan hruainak ah kan kal tawnnak a si ti kha tawite van bet ka van duhmi kha si. Cun khamhtlau kong khan tlawmpal kan vun kir ta lai i Pakhat te kei nih ka van hal ta lai. Hika sia cung nih a van kan lehmi ah khan mi piangthar cu hnam nih a tuah kho ti lo ti khan a si. E keimah mi zong nih a hmuh i ka theih zong ka theihmi pakhat a um. Amah cu ka piangthar bak tiah tette zong khangmi si. Natin hnam nih tuah. Mah cu a um bakmi a si. A si kun ahcun cu minung cu a rak pianthar taktak lo caah a si ko hnga lo maw? Si keimah ka hmuh ning ahcun a kha bantuk Thiang Thlarau a co cang hnu i Thiang Thlarau dang thlarau ṭhalo nih hmunhma a lak bak a si siahcun a chungah khan a hmunmi thlarau rak um lo kha si. Sinain theologian pawl nih demon possess an timi hnamtu ah ti bantuk kan timi kha a sullam an lak tikah a sullam tampi an lakmi kha kei chim kem bia kha si. Kan i Laitlang hrawnghrang Laimi lak i hnam tuah khuachia tuah kan timi hi cu kha theologian pawl nih influence an timi tluklak kha si lo. Atu in a vun chimmi kha si. Kha bantuk khuachia nih a kan tuah khawh rih hmunhma lak khawh rih si ahcun kan chung hi a rak lawng, a rak kua tinak a si, a piangthar lo tinak si ti kha keimah ka hmuh ning cu a si. Laimi piangthar hi tam deuh cu thlarau ngei loin emotion pianthar kha a tam tuk. Mang pianthar pakhat pa hoi hna cu a thi bak i van a va kai vancung khua zong a hmuh i ka piangthar ti ko. Asinain piantharnak biafang pakhat hmanh a cawi lo. Cu bantuk kha kan um. Cucaah cun piangthar ti biakai kan chim paoh hi zumh ding a si lo i khuachia nih a um hmun ah nunnak a lak kho eh, a tuah kho i hnam nih a tuah a ka tuah ti khuachia nih a ka tuah timi paoh hi cu a tam deuh cu piangthar lo an si ko ti zong kei zong ka hmuh ve mi si. Kha Vei ah zumtu nun kan kal te kan vun peh ṭhan te hna lai i tu cu khamh tlau le kan vun kir ṭhan lai. E khamh a tlau a tlau ko thlau khawh si ko tiah a timi hna nih an lak tawnmi cang te kha pali nga hrawnghrang in vun kan zohpi ta u law mah hi tlaunak kong taktak cu ma si si lo le tlau tlau um lo cang pakhat hmanh um lo nan ti tikah zeidah si kun lai timi kha i pakhatnak ah Timote kuat khatnak dal li cang khat i Ni hmanung bik ahcun micheu nih zumhnak kha an pialtak lai i timi hi zumhnak pialtak timi hi mah nih Jesuh rak zumh ciami kha ka zum ṭhan lo ti kha ma si maw tu chim bantukin Khrihfa doctrine a hmaanmi pialtak dah cu dah si hnga? Mi hi tlawmpal te thazaang vun pek kanmah Laimi kan si caah khan Laimi nih in thazaang vun pek kan duhmi hna cu Bible ca hi hika hika ṭhumi hi Bible caletmi lawng te kan si. Bible caletmi lawng te kan si tikah Bible ca let lomi nak cha cun tlawmpal te a thiammi sin khan suainuaimi le hmuhtonmi tete Pathian dawtnak in kan re theihnak in thluachuah kan hmuhmi thil tampi um. Bible cale i ai telmi cu ai tel lomi nak cun tlawmpal tete kan i hlawknak zong kha um ve ti kha biahmaisa vun chim ka duh i hika i Mirang zongah Lai zongah zumhnak a timi hi nina Jesuh Khrih ka zumh i ka piangthar. Zeiruang dah ka piangthar cun ka hun zumh caah ka piangthar. Hi kha kaltak a timi hi hnu ah cun ka thih lai ahcun hi ka zumhnak kha ka pialtak te lai ti Khrih ka zumhnak zumhnak khi si loin zei khi dah si te cun teaching doctrine kha chim duhnak si. I zei he dai khat te cun Paul nih Timote sinah a timi cu ni hmanung bik ahcun hi vawleipi nih hin cawnpiaknak biatak kha ngaih an huam lai lo i biadeu tu an tlanh te lai a timi cawnpiaknak a dikmi hnu tolhtak tu kha chim duhmi si. A piangtharmi pa nih a zumhnak a kaltak lai i Jesuh a zum ti lai lo ti khin maw na run lak lo ding kha thazaang fakpi pek kan duhmi a si. Kha pawl hna kha khamtlaunak ah rak lak kha si. Bible ca a thuk deuh a thei lo veve mi ka vun alter chun hna tikah khan ka ve khi ka sian herh ngaingai. Cun Matthai chung i Matthai dal 20 le dal li cang hra in cang 12 tiang zong kha va si ko selaw mah khan mi tampi nih zumhnak kha an hlawt lai ti bantuk cun a dongh tiang fek tein ai tlaihmi cu khamh a si lai ti bantuk a timi kha zei kong dah si hnga? Aw hihi Matthai dal 20 le dal linak hi Bible ca caang ṭhusan ngaimi aw zei vialte cun ṭhusan dih ko nain hmailei kong a chimnak i biaroling tampi umnak si i atu hi Matthai dal dal 20 le dal li caang hranak in 11 12 13 na rel a si ahcun caang hlei caang hranak ah zumhnak kha an kaltak lai. Cun hleikhatnak ah cawnpiaktu hmaan lo tampi an ra lai. Cun caang hleithumnak ah a dongh tiang a ing tuar khomi cu khamh an si lai ti hna kha vun chim i caang hleinga caang hleiruk na vun zoh a si ahcun Daniel nih kum sarih harsatnak chung i khuachia kan ralpa Satan nih hmun thianghlim chung i hmunhma a lak lainak kong a vun chim kha na vun hmuh lai i a tawinak kan vun chim ta ka duhmi cu hi a dongh tiang a ingtuar khomi khamhnak an co lai timi hi zei kong kha dah chim duhmi si cun kum sarih harsatnak i zumtu vialte an hrem te hna tik i an zumhnak bak kha tuar in khawhnak in a langh lai caan a dongh tiang na in khawh si ahcun a zum bak tinak tu khi a chim duhmi si ti kha chim ka duhmi si. Atu bantuk vel ngeihnak chan i hremnak um lo lio i e tlawmpal te na biakam na let ruang i khamhnak a tlau ti khi si loin a ra laimi kum si harsatnak chung i an zumhnak bak kha temhinnak in tette piah a hauh lai caan kong kha a chim si ti kha an thih tiang an thih phah si an zumh an cun thih an ngamh te lai i an zumhnak nih thihnak a chuahpi te lai. Zeicahtiah cun hi kum si harsatnak hi Jacob tefa hna temhinnak caan caah Pathian nih chiahpiakmi hna si caah nihin velngeihnak chan bantuk hi zumhnak a si lo i an zumh bakin harnak le hremnak an tong colh lai i cu an zumhnak kha thih tiang i an hei tuarpi lawnglawng ah an zumhnak a dik tinak kha si. An tuar ruangah khamhnak an co lai ti kha a si hoi fawn lo. An zumhnak tu kha intuar ngamhnak tiang a va phak seh cun an zumhnak a sit ti tu khi a chim duhmi a si ti kha ka chim ka duh. Cucaah cun pa le Paul nih mi hi Bible caang hi an rak lak lengmang mi si. I Bible ca vun theih ve lo le a lu taw vun zoh ve lo ahcun a dongh tiang na in khawh lo cun khoi camping na kai thla hnih hnu ah pe na tlu ti bantuk kha a lam kha tampi mi um i kha pawl kha chim duhmi si lo ti kha chim ka duhmi si. Pakhat pahnih pahnih hrawng ka vun hal chap rih ta lai i mah cun a dang kan kai ṭhan te hna lai. Zeicahtiah hihi khamh a tlau tiah a timi hna nih lak tawnmi cang si caah kuat khat Timote dal khat cang 19 cang 20 ah khan Zeidah kan hmuh rih kan ti si ahcun zumhnak le a ṭhami chiaṭha thleidannak kha i tlaih zungzal ko. Cucu micheu nih an hlawt cang hna i an zumhnak cu tilawng kuai bantukin a kuai dih cang. Hihi zumhnak kha an hlawt i cu an zumhnak cu tilawng kuai bantuk a kuai dih cang timi cu zeidah a sullam si hnga? Cun cu lak ahcun Hymenaeus le Alexander zong an i tel ti i Pathian thangchiat an hman ti nak hnga lo annih cu Satan kut ah ka chanh cang hna ti i Satan kut i va chanh cu tah zeidah sullam si hnga? Eh, ka hin uthawng hlan ah keimah nih ka vun leh ko lai i mah Bible cacang hi khamhtlaunak i na rin lak lo ding kha ka duh ngaingai. I hi Timote kuat khat Timote lawng ah hin hi hna pahnih hi an min a lang lo i kuat khat Timote zong ah lang, kuat hnih Timote zong ah a lang i an piahtananak kha kuat hnihnak ah a chim ṭhan i hi Alexander le Hymenaeus nih hin zeidah an tuahmi si tiah cun thawhṭhannak kong ah khan thawhṭhannak cu a luan cang tiah an ti. Paul te hna pawl nih khan thawhṭhannak cu hmailei a si lai an timi kha hi hna pahnih nih hin eh salo thawhṭhannak cu a luan cang tiah an ti. Makha zawn te kha an zumh lawng kuai bantuk in a kuai a timi si. A fawinak ka chim si cun kanmah hi piangthar hna lak zong ah hin cawnpiaknak ah kan i dan i kan i cheu kho te hmailei ah khan kha bantuk kha chim duhmi si ti kha chim ka duhmi si. Hi hna pahnih nih hin an zumhnak an pialtak i khamh a tlau ti kha si loin Khrih khamhnak an co hnu ah Paul te hna he i ruang ti loin doctrine dang an chuahpi. Thawhṭhannak Paul nih hmailei a si lai a timi kha anih nih cun a luan cang an rak timi zawn te kha zumhnak kha lawngkhuai in an khuai. Cucaah hi hna pawl hi cu tuante an thih a ṭha ko tiah tinak si. Korin dal hnih hnih Korin dal nga he khan vun tuk tonh awk a ṭhami si. Annih cu sualnak an tuah caah an pum tu kha Satan va chaan hna u law rawk zauzau hna seh ti he khin ai khatmi a si ti kha tawite vun chim ka duhmi si. Satan kut chanh timi cu taksa pum. Satan kut chanh timi cu taksa pum i tuante thi. Tahchunhnak ka chim ahcun nihin a piangthar ka si. Vawlei ah duhtawk te ka tlon len a si siah cun ka thi colh bak la. I asinain ka thi colh zong a si si le ka khamhnak a tlau ti ka si loin hiti va nun lengmang nak cha cun ka thih tuanh kha keimah ca zong a ṭha, ka innpa ka chakthlang ka Khrihfabu hawi ka mithiang hawi hna lak zong a ṭhat caah chan tawite ka thi kha a ṭha ti khi ka chim duhmi cu si. Cucu a kan hmuhsak duhmi cu si. Hnu bik pakhat te lawng cang khat te lawng ka lak ṭhan lai i Hebrew dal ruk cang li kha cu tunai ka pa Reverend Thong Dun nih khan a chim cang i ka cu ka vun lanhtak lai i dal hranak cang 20 le cang ruknak i sualnak kan tuah chih ṭhiamṭhiam si ahcun a ti donghnak ah a tangmi cu Pathian thinhunnak mei lawng um cang tiah timi kha zei bantuk mei si hell mei ma si hnga zeidah si hnga? Voikhat caang 20 le caang ruknak kha zeidah si tiah cun theih ko bu i biatak hngalhnak kan ngeih kan co hnu ah tiah ti makhate kha kan co hnu ah timi kha khamhnak ka co hnu ah ti na lak a si siah cun khi khamh a tlau timi ah khan a va chuak hnga. Asinain hi biatak hngalhnak ka co hnu ah ti cu thawngṭha chimh na si hnu ah ti he khin a sullam ai khat. Thawngṭha kan chimh kan chimh i cu hnu i na zumh lo i sualnak na tuah peng siah cun raithawinak dang um ti lo ti khi a chim duhmi si. Thawngṭha biatak hngalhter na si hnu ah ti cu thawngṭha kan chimh i Khrih nih an dawt na caah sual leiba a cham dih cang tiah kan chimh kha thawngṭha hngalhnak na co kha si cang, na theih kha si. Sinain zumhnak in na co ti kha Hebrew dal hra 26 nih a chim duhmi si lo. Thawngṭha biadang ka chim si ahcun thawngṭha kha chimh nan si hnu i nan zumh lo i duh paoh in nan sual rih ko si ahcun raithawinak dang um ti lo, biaceihnak lawng nan hngah ko hna ti khi a chim duhmi si. Makha co timi kha pianthar tiah minung tampi nih an lak sual caah khan kan pianthar hnu ah tlau an tinak kha si. Caṭialtu pa nih hin Hebrew caṭialtu pa nih hin kan timi biafang hman tikah amah zong piangthar pa amah zong hi ai tel chih hnga lo maw? Kan co hnu kan co cang hnu ah ti caah hin kan co cang hnu ah a ti zong ah khan amah kha caṭialtu lei in ai chim chih kha si. Thawngṭha biatak chimh kan si hnu ah just supposing tahchunhnak in a chimmi kha si. Thawngṭha biatak theihter kan si hnu i kan um rih si ahcun biaceihnak a tang ti kha chim duhmi si. I thawngṭha kanmah zong nih kan chim tikah kanmah zong piangthar lo bantukin piangthar pawl sinah bia kan chim tikah kan timi kha ca caan ah kan chim caan a um bantukin supposing thawngṭha biatak theihter na si hnu ah theihter kan si hnu ah kan zumh lo i duhpo kan um siah cun biaceihnak lawng a tang ti khi chim duhmi si ti kha chim ka duhmi si. Dangdang chap duhmi Hebrew cakuat hi cakuat har pakhat si rel ti poah hin mit hnih te neih hau i Hebrew cakuat cu mit pahnih in rel lengmang hau. Zeicahtiah cun tuanbia hlun Judah mi hna kong ah hram a bunh i Khrihfa kong chuak lakin a chimmi cuaithlainak kong a si tikah khan nan ne kan ne ti kha um lengmang i ma ca cun na van halmi kan ne ti kong zong kha a vong chuahnak kha a si. Sihmanhsehlaw kan kan ti poah ah hin kan i tel ve tinak si lem lo. Tahchunhnak ah thawngṭha kan theih cang ṭung i kan zumh lo kan cohlan lo ahcun ti kha si kaw anih cu a cohlangmi kha rak si cu. Kan rak cohlan lo ahcun ti khawh ri rak cohlan lo khawh dawk kan rak si cu tinak khi si. Tahcun kan kha ai telnak kha si. Kha kha cu thil har si rua lo te ka ruah. I Hebrew cakuat kong rel tik poah ahcun khamhnak tlau phun hi Hebrew hin a um duh ngai. A um duh ngai mai hi a ngaingai cu nihin zumtu kong nakin Judah mi hna kong hi tam deuh hi ai tel ko ti hi kei zong ka hmuh ning kha si. Kan mun kal cang ko lai i pakhat dang le kan mun kai ko lai i nazi pakua le minute 15 pakul hrawng kan dih te lai kan thok a tlai ve caah khan i a ci ngaimi khamnak kong pehtlai in zumtu tampi lakah i buai ngaimi issue pakhat a si caah Jesuh a thihnak hi mi vialte caah a si maw? Kuatkhat John dal hnih caang hnihnak ahcun Jesuh nih thindamternak ca raithawinak a pekmi hi kanmah ca lawng si loin vawlei pumpuluk ca a si ti caah Jesuh thisen hi piangthar ca he vawlei mi vialte ca a zami a simi zong si. Cun tlawmpal zong kan i ceih cangmi kha kan mun nolh ṭhan ko lai i Pathian nih hin a hlan te hin van kai dingmi le hell tla dingmi hi a rak thim chung cang hna in rak khaukhih cangmi hi an um taktak maw? Nang kha a phi na chuah te lai. A biapi ngai mi kan si bang kha. Mah hihi kei zong ka rak zum lo bak Pathian mi thleidan ngei khaukhih cu a sia bal lai lo tiah ka ruah i sau taktak be hi khaukhih hi ka zum kho lo. Asinain Bible cu ṭha tein kan rel ahcun khaukhihnak le Pathian remruatnak hi Bible caang tampi a rak um. A um komi cu a um lo tiah voi ah ruah awk kha rak ṭha lo i kan Bible ah a um bak mi a si. Pathian nih a hlankan tein a rak thimmi hna a ti. I Bible caang khat te ka van uar tukmi Bible pakhat te ka van rel hmanh lai mu. Mah cu rim cu voi ah ka voi ah chim lengmang ka duh. I lamkaltu a ngan 33 Lamkaltu a ngan 33 hi ka van duh ngaimi a si a dang zong um ko nain lamkaltu a ngan 33 he 48 khan cucu Gentile mi hna nih an theih tikah te Gentile mi timi hi zum lotu bak khan si Gentile mi hna nih an theih tikah an lung aa lawm i Bawipa bia an thangṭhat cun zungzal nunnak co dingah rak thim cangmi hna paoh nih khan an zumh. Kan lo ko zeiti chim awk um ti lo. Zungzal nunnak co ding i Pathian nih a rak thim cangmi nih an zumh. A rak zummi hi an rak thim Pathian nih a thim caan hna kan lo. Cucaah cun Pathian nih rak thim hna caah ma cu zumh lai lo. Cucaah cun khaukhih a um ko timi Bible ah a um ko caah Pathian ma cu ma ti cun na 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 ziaza ṭha lo na duhmi van na kai na duhmi hell na tlakter ti phun khan zai awk kha a ngah lo i Korin cakuat chung zongah Pathian cu Pathian si ko ve amah duhmi tuah nang cu um sertu na si tung lo tlak pei na si cu a duhnak paoh an ser ko lai tiah a ti bantuk khan Pathian nih a rak thim cia hna i a rak khaukhih hna ti hi a um. Sihmanhsehlaw kan kan zumh hlan ah kei hi khaukhih ka si ka si lo ti kha hohmanh nih kan thei lo i kan van zumh hnu tu ah hin eh mifim tampi lakah keimah nih Pathian ka rak zum ve hi Pathian program pe rak si hi Pathian nih pei a rak ka thim hi tiah kan zumh hnu tu hin kan i fiang i Cun a zum lomi pawl ke nangmah hi cu mu hell tla phun te Pathian nih na rak chuahchanmi te rak si ko hi tiah kan ti kho hoi lo. Van a kaimi zong an vei mati cun Pathian nih a kan thimnak le a kan khaukhihnak kha cathiang ah um ko caah na zumh duh sasai lo zongah na zumh ah hin a miak deuh ko ti hin kei cu ka hmuhmi si kei zong ka zumh ve cang i nihin ah Pathian zumtu kan si hi Pathian nih a rak kan thim caah a si a rak kan khaukhih caah a si ti hi zumtu dirhmun ah chim awk a ṭha bakmi biafang a si tiah ka ruahmi si a hlei kha cu a thuk deuh cu nang van bet tuah law. A thuk a thuk tling ko kha leng khan zeihmanh chim awk um lo. Balte van bet ka duhmi cu piangthar lo pawl kha va chim hna law ma hi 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 piangthar lo sin chim awk si lo. Piangthar lo kha cu Khrih nih an dawt na sual kal ta Khrih zum ti kha thawngṭha tiang te kha chim ding si hi khaukhih Pathian thim chungnak kong hi cu pianthar hnu i biathli a si. A piangthar lomi pawl kha va chim hna law an fian anmah kong khan an theih khawh phun a si lo. Cucaah cun piangthar lo pawl he maw hi subject hi vai al sual lai u cih. Cun mi hi kong na fian khawh nakhnga ding caah na pianthar hnu zongah hin who God is timi hodah Pathian a si timi tampi na fian hnu lawnglawng ah na tabaw paoh kho lai. Piangthar ka paoh zong nih mi hi co khawhmi si lo. Pathian hi zei bantuk Pathian dah si timi thuk deuh deuh in na hngalh te tikah a hnu deuh te va fian te ding biathli a si. Atu na fian lomi hi a a na mawh lo mi hi Pathian sinak muru kheh deuh hnu lawnglawng i fian khawhmi a si ti kha a tawinak in a chimmi pin deuh ah khan vun bawmh ka vun chim duh ve mi si. Hi bantuk khin a va si a si ahcun hei ti ko selaw nihin ah hin a khi bantuk in kan zumh ko a si si ahcun cheukhat nih an timi cu ziah nihin ah Pathian rian hi ziah kan ṭuan kun zeiruang ah mission rian kan ṭuan ko ziah thawngṭha bia hi kan chim ko ti hi mekhuan hi a ra lengmang caah hin hi hna hin teh zeitindah kan ti ah a ṭha cem lai zeitin hin a kan chim ah ṭha cem lai khana ka te leh van duh tuk i ka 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 van chim dih khan a van chim ṭhan te lai Pathian khaukhih hi Pathian khi a thim i makhan ai lim duahmah mi khi si lo cu a thim cangmi program a lim khawh nakhnga ding caah thawngtu a thim cun thawngṭha na va chimnak zong kha amah khaukhihnak chungah ai tel chih dihmi si na thlacamnak zong kha a caan ahcun thla kan cam caah si loin thla na cam zong kha God's plan chungah ai tel dihmi si mission kan tuahmi zong kha Pathian program chungah khaukhih chungah khan ai tel dihmi program lawng te an si ai kalmi si loin ai tel dihmi tu an si te kha. Siahcun Missionary hi mah hna nih hin an van thlah te lai i khika le khin va kal te hna lai kaw makhipa khi a piangthar te lai timi kha Pathian nih a rak thei cia dih. Mah kha ruang khan nangmah kha na ngei na lo missionary thlahnak ah phaisa an hlutter lengmang kha si. Mah kha hlutnak zong kha mi thlarau pakhat tlaihnak ding ca i phaisa pek duhnak a kan ngeihtertu zong hi kan Pathian a si. Pathian program lawng te si a khau khihmi program chungah khan kan nih hi a cawlcang men men mi kan si. Cucaah cun Pathian nih zeitluk tiang dah a khau khih timi kha cu kan chim cawk lai lo a a kau tuk. Sihmanhsehlaw thla kan cammi tiang siseh, kan peknak tiang siseh, a kalmi missionary tiang siseh, a piangthar te lai le cun phaisa tampi dih i kan va thlah zongah ahohmanh an pianthar te lai lo tiang zong kha Pathian nih hin a rak theih cia dih ko ti kha van bet ka duhmi kha si. Mate khaukhih ciami Bawipa nih a zum hnga dingmi a rak ngeih cia hna si siah cun ve he khan John dal thum cang 16 a zummi paohpaoh cu an rawk lai lo. Paohpaoh timi he hin i kalhnak um maw? A zum Ka vun chap ta lai. Duh thim ve nak le minung nih sungphiat tuah ve nak hmunhma um maw? Minung hi khi yohte bantuk Pathian nih lamtermi kan lo sual maw? Yohte bantukin seh bantukin a kan tuah ti kha cu kan chim duhmi cu a si hrim lo. Sinain kan thinlung chung i zumhnak lung thawngṭha chim a thlahtu zong amah Pathian, fiannak lung a kan petu zong amah, zeizong vialte amah a si caah hin a zummi paohpaoh timi chung le atu i Pathian khaukhih timi kha zeihmanh kalnak um lo. Hi paoh nih hin cungmi vialte khaukhih a si lomi kha a pheu hna, a khumh hna tinak zeihmanh kha i kalhnak zeihmanh um lo ti hi vun chim ta ka duhmi a si. Theologian pawl biafang na hman cun general call tiah an ti lai. A tlangpi thu i Bawipa nih mi a kawhnak biadang ka chim siah cun nena thawngtha kan chim tik zongah biakinn chungah minung tampi nih pum Pathian nan dawt hna tiah ka ti hna i an dihlak tein ai tluk tein thawngtha ka chimh hna. Sinain ho lawng nih dah zumh te cun mi zeimaw lawng te nih khan an zumh ko. Cucaah cun Pathian nih mi vialte hi a kan dawt, khamhnak a kan tuahpiak dih sihmanhsehlaw kha a kan tuahpiakmi kha aho ca dah theitlai va ngeih tiah cun a zummi ca khan a si. Cu a zummi cu Pathian a kan te khan a rak suaisam dihmi chung i theitlai pakhat kha si ti kha atu i kan vun chimmi cu si. A si kun ahcun Adam lei ah van kir ṭhan usih law Genesis ah khan. Hi kong ah hin Adam nih khan thingthei an nu Evi nih a pekmi kha amah duhthimnak bakin a eimi si tiah cawnpiaknak a um. Cuti khaukhih a rak si kun a si ahcun a vialte zong kha Pathian planning ah khan ai tel dih ko hnga lo maw ti kha. Tel dih caah khan Evi le Adam ser an si hlan an tluk hlanpi khan Jesuh kha a rak thih cangnak a si. Biaphuan dal riat cang 13 na rel si ahcun 13 cang riat na rel si ahcun before the foundation of the world vawlei ser hlan ah Khrih kha Pathian thinlung chungah thah a rak si cang. Cucaah cun Evi le Adam ser an si hlan an tluk hlan khan Khrih a thih cangnak a ruang cu kha program vialte kha ai rak i tel cia dih cangmi si ti kha chim ka duhmi. A si ahcun Adam hi amah duhthimnak bakin ei si loin Pathian program chung i Pathian nih a tlamtlinternak hnga ding i thil a rung cangmi. Mah balte ah khan na vun ti lo dingah na vun ti lo dingah ka duhmi cu Pathian nih a eiter hna ti tu kha cu zeitik hmanh ah na ti hnga lo. Pathian nih a tlukter hna ti kha cu na ti hnga lo i Satan nih a tukforhnak khan an tlu. Sinain kha vialte kha Pathian khunpiu pale a kalmi si ti ka chim duhmi cu si. Tahchunhnak ka chim siah cun mah innsa inn an sak hlan ah hin engineer pakhat nih pungsan a suai dih. I letama nih an sak i letama pakhat pa cu a tla i a ngal ai khiah. Maka a ngal khiahmi kha Pathian engineer nih a suai chihmi si lo. A ngal ai khiah ko bu ah khan blueprint ning khan inn kha ai lim ṭhiamṭhiam. Cucaah cun main frame zeizong vialte tawh a tlaitu plan a suaitu Pathian a si. Kha chungah khan a cawlcangmi kan si ti kha vun chim ka duhmi si. Khaukhih hi zeitluk tiang dah khaukhih nih hin a va huap hnga? Khamhnak lawnglawng maw si? Zanlei kan meh le thaithawh ca kan meh hna he ai tel chih kho lai maw? Bible ah zanriah le thaithawh tiang cu ai tel lai a ti lo nain cu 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 zong cu biahalnak ṭha si ko a tlangpi in zanriah thaithawh kan timi kha khuasak tintuknak tin a tlangpi nupi kan ngeihmi zeizong vialte hi keimah ka hmuh ning ahcun Pathian hi kai bochan ka fian deuh amah kong hi ka fian deuh tik tikah hin a zeizong vialte a dot khat a zeizong vialte hi Pathian khunpiuhnak lo thil a cang mim lo ti hi keina cu ka vung zual tuk cang hi te a vei zeizong vialte hi keimah ca ṭhatnak le amah mui ka ken khawhnak hnga ding ca ni nih khuasak tintuknak hi hawi ka bangh lomi zong hi Pathian plan si ka ti ko. Ruang cu maka kha kha ka ca ṭhami si caah kan si. Cucaah cun zeizong vialte hi a ka daw tuktu ka pa khunpiu chat lawnglawng tein a cangmi a si. Ti hi vei ka vun zum chin lengmang caan ngei so khan ah khan vei kan zunzun caan tiang hmanh khi khatiang ma khatiang hmanh khi Pathian plan bak khi si ti tiang khi kei ka hmuh ning cu si. Cucaah cun ingta ka kal zongah Bawipa kai lawm tuk ka ti peng nak hi keimah dun ingta kal kho mi si ning law ka ka chim ko ingta ka kal ah Bawipa ka thangthat peng thai thawh zan re kei ah Bawipa ka thangthat mi hi rawl hi nangmah thlak bak mi si tiah ka chimnak a ruang cu every meal rawl kip hi amah khunpio chat in ka ei mi si ti kha ka vun hmuh mi si ti kha tawite chim ka duh mi si kha khan cun kan thai thawh zan riah tiang timi kha khanak in kan ingta kan zunzun tiang hmanh kha Pathian palen vel ngeihnak si ti kha ka hmuh mi si. Kha kan kal ko hna lai kan caan kal thluahmah i khamnak hmuh timi le pennak chung luh ti hi ai khat maw? Khamnak hmuh ti le khamnak co ti ti. Khamnak co ti le pennak chung i luh. Ai khat bak te si khamnak a sau deuh sual hnga dik maw cu ka vun hngal lo i nihin ni pennak pennak kan ti lengmang mi Jesuh nih pennak pennak te chim lengmang mi hi biakam hlun in a rami sermon ṭhing a si. Cu biakam hlun i sermon ṭhing cu khoika dai pehtlai peng ti cun Kanaan ram i an va luh kha si. Kanaan ram i an va luh kha si caah Kanaan ram va luh kha pennak hmuh le co khin na mitthlam ah vun cuanter law cucaah cun nihin ah khamhnak kan co kan timi hi Bawipa nih a pennak chungah a ka khumh i a pennak chungah ka him cang ti kha si caah khamhnak ka co kan timi le Pathian pennak chung ka lut timi hi ai khat bak te si amah balte nihin ah hin khamhnak ka co i khamhnak ka comi hi thlarau khamhnak a si caah ka luhmi pennak zong hi thlarau pennak tu a si ti kha chim ka duhmi si. Literal kingdom vawlei i Pathian nih a derh te hnga dingmi pennak cu a phak rih lo caah khan kha pennak kha cu nihin ah cun kan lut lo nain nihin khamhnak ka comi zong hi taksa khamhnak ka co ve rih lo bantukin thlarau khamhnak ka co caah khoika dah thlarau khamhnak ka co sin bak ah ka lut tiah cun thlarau pennak chungah ka lut colh ti kha chim ka duhmi si. John dal thum cang thum le cang nga chung i pakhatnak ah hrin ṭhan lomi paoh cu hrin ṭhan si lomi si lomi cu vancung pennak a hmu kho lai lo ti hmuh le cun cang nga nak i pennak chungah lut kho lai lo timi luh hi a dawt dawt a chang chang sin khat a niam deuhmi in a sang deuhmi sin hnih nak i a hmuh in hmuh kha a niam deuhmi sin a lut bang in a lutmi kha a luh bang lutmi kha sin sang deuhmi si maw si lo le zei bantuk dah si? John sinah Jesuh nih a chimmi vancung pennak chung aa hrin ṭhan lomi cu vancung pennak a hmu lai lo, hrin ṭhan lomi cu vancung pennak chung a lut lai lo timi hi a sullam ai khat bak te a si ti hi keimah nih ka hmuh ning a si. Cun theologian tampi zong nih an ṭhen lai ti hi keimah nih ka hmuh tawk ah khan cun an ṭhen hi ka hmu hrimhrim lo. I Laimi cheukhat balte nih hin a ṭhenmi kan va um sual dik maw cu ka hngal lo i an ṭhen sual a si siah cun an ṭhen sual bia tu si lai tiah ka zumh. Amah balte an hei lak khawh menmi cu Moses nih khan Kanaan ram kha Nebo tlang khan hei hmuh. Mah cucun a tangmi tu kha Kanaan ram an va lut. Na khoina kha lak awk a ṭhami khi si fawn lo maka zong kha hmuh le lu ah khan lak awk a ṭha bak mi zeihmanh pehtlaihnak a ngei lomi an si. Cucaah hmuh timi le luh timi hi kanmah Lai holh zongah si kun, cun Mirang zongah si kun, cun Greek zongah si kun idea cu va pal, va ton, va te khi chim duhmi si ti kha chim ka duhmi si. Si ahcun atu i kan thei pah lengmang mi cawnpiaknak thawngṭha biachimnak online zong kan von thei pah lengmang mi pennak thawngṭha ti an ti. Mah pennak thawngṭha hi tikah hin tuahsernak lawngte kha si. Cucu a si tikah hi thawngṭha hi atu lio kan boruak vel ngeihnak chan ah hin biatak te i thiphu nunphu i an aupi mi hi aa si awk a si ko hnga maw ti hi bia ka duhmi a si. Nihin U Thawng chim hlan ah ka van chim ta ko i pennak thawngṭha nihin i minung tam deuh nih pennak thawngṭha aupi mi hi Matthai, Mark, Luke, John kha beisan lak peng le pennak thawngṭha le tuahsernak kong an chim paohpaoh ah hin Matthai, Mark, Luke, John kha an chim peng lai. Matthai, Mark, Luke, John hi uk 60 le uk ruk kan ngeihmi Bible caah fian a har bakmi a si. A fawinak in Lai lei le bang Bible ca thei huaha lomi nih cun Matthai, Mark, Luke, John hi chimnak in chim lo ṭha deuh. Khi nan vun chim bak ah hin zakhat ah 50 kan tlau ti kha understood fian ding bak si. Matthai, Mark, Luke, John cu tukmi cauk a si. Asinain harai pat ti va rel lo ding kha cu ka chim duhmi si lo nain Matthai, Mark, Luke, John hi kan i lak sual peng ti kha ka chim duh bia si. Nihin velngeihnak chan i thawngṭha, nihin velngeihnak chan i zumlotu sinah kan chim hnga dingmi cu pennak chung i kan luh khawhnak hnga ding khamhnak thawngṭha kha kan chim awk a si. Khamhnak thawngṭha an co hnu tu ah khan pennak chungah an va luh ding khi si ti kha chim ka duhmi si ti hi a tawinak tein vun leh kan duhmi si. Si ahcun pakhat biahalnak pakhat Bible ah hin vancung pennak timi le Pathian pennak ti na um. Si. Hi hi ta ai khat maw khat lo dah? Fakpi na vun kheu a si ahcun ai dannak zong um i ai khahnak zong um. Asinain Matthai, Mark, Luke, John na zoh si ahcun a thlen kha na hman lengmang i a fawinak in lak ahcun vancung pennak le Pathian pennak hi a tlangpi in ai khat ti pom hi zapi caah cun a ṭha bik a si ti kha chim ka duhmi si. Donghnak bik sisehlaw pakhat ka vun tenh ṭhan ta lai i khamhnak hi Bible ah sinh zeizat silole phun zeizat in dah um? Na hal duhmi zong U Thawng zong nih vun chim te lai. Phun zat dah um tiah na ka hal duhmi hi zeidah si hnga ti cu ka hngal lo nain hitin a si rua te ka ruahmi kha ka van chim lai. Bible nih hin khamh cangmi kan si a ti. Khamh liomi kan si a ti. Cun khamh laimi kan si a ti. I maka khan na chim duhmi sim a si lo maw ka hngal lo i nina na piangthar cang maw khamh na si cang maw kan in timi hi sual biaceihnak in na luat cang maw hell mei in na luat cang maw ti khi kan in hal duhmi si. Khamh ka si cang na timi hi ka sual ti lo ti khi si loin sual biaceihnak hell mei chun ka luat cang tinak ka si. Khamh lio kan simi tu cu a piangthar cangmi hi sual tukforhnak chungin khamh lio cuahmahmi kan si. Cu khamh lio cuahmahmi kan si ti cu kan khamhnak kha a chambau. Khamh lio cuahmah na si na va tlamtlin lo ahcun na khamhnak na thlau lai ti khi si loin the power of sin khan kalpi cuahmahmi kan si. A sin thumnak cu the presence of sin sual a umnak vawlei hin a um ti lonak hmun ah khamh te laimi kan si ti tu kha khamh cangmi, khamh liomi, khamh te laimi kan si tiah kan tinak a ruang a si. Asinain makha sentence caan thum cang lio te lai timi kha nihin i sual biaceihnak he maw va cawh nuk lo ding tu kha cu a biapi mi si. Khamh cang kan timi cu sual biaceihnak chungin, khamh lio kan timi cu tukforhnak chungin, khamh te lai kan timi cu vawlei sual a umnak in a um te lonak hmun ah kalpi kan si lai ti tu khi Bible nih caan thum in khamhnak kong a langhtermi si ti kha chim ka duhmi si. Mah hihi Laimi nih kan fian lomi si. Kan ngakchiat lio deuh, kan no deuh lio ah an rak kan cawnpiakmi cu khamh kai fiang ti cu ninghngal bak zei zei fian vancung hmanh kai rih lomi atu vak luai mai ko mi van ka kai ti cu hrokhrol bak si khamh fian cu ninghngal si tiah an rak kan ti a sia bak kan ti khamh fiang timi paoh khi thin kan rak te mah kha kan duh lo asinain caan hong sau deuh tikah kan hong fianmi cu Adam sual in misual sinak in biaceihnak chungin Jesuh Khrih nih a kan khamh i sinah a kan khamh ko khan sual hi kan um peng ko ca khan cu sual pa minung cu sual khomi thlarau thinlung cu thiang thlarau in khamh lio kan si thlarau bawmhnak thawngin amah mui lo chin lengmang ah tharchuah chin lengmang kan si khamh lio kan si phuahthiamtu pa nih vancung khua ka ruahchan a ti bantukin khi vancung khua ah khin khamh te laimi a si. Ma cu thil cu Bible ca nih zumhnak a ti. Cu zumhnak cu thawngṭha zumhnak kha si. A hmasa bik kan khamhnak zumhnak kha si. Cu hnu cun ruahchannak, dawtnak a van ti i vancung kan kai lai ni kan ruahchannak le dawtnak a tlin te lainak Jesuh a takin kan hmuh lainak vialte hi Bible ah dotdot tein a um dihmi hi kan rak pehtonh thiam lo caah khan khamhfian hna kan rak pom lo i atu i vancung khua ka kai lai ti te hna vancung mi ka si ti te hna ai atu i kan Khrihfabu a um ka te i Tuangzu group nih hla an rak phuahmi vancung member kan si timi hla te hna kha mah kha lio thong kum thong hnih le kum li ah a pom lomi an rak tor tuk an rak tam tuk. Ani ti vancung member si ti cu vawlei um ko na lakah an ti i sihmanhsehlaw nihin ni vawlei hin vancung member kan sinak le khamh cia Thiang Thlarau in khamh lio cu hnu ah thihnak varal ah zungzal nunnak ah khamh te lai kan si hi Cathiang nih fiang riureu tein a kan chimh i cu kong cu biapi taktak in Jesuh nih a thih a kan khamhnak le thlarau pek hnawhchan le thih a nomh te lainak hmelchunhnak thi tuk ding si lo cu vancung kainak do si cu kan ka lawng in chim ding si lo cu kan ruahchanmi kan phaknak ding do si cu ca a biapi tuk ti kha te van bet ka duhmi si. Donghnak te ah keimah nih pakhat te vun hal vun hal ta te ka van duhmi cu atu Pathian bia a chimtu hna le cun Bible sianginn cheukhat nih an ṭialmi i le an chimmi i ka hmuhmi pakhat cu vancung ram ah hin thisa hrimhrim in a lutmi hi an um lai ee tiah an ti. Cucu an tinak cu thi le sa nih cun vancung pennak cu a lut kho lai lo va si kaw khakha vancung khua ah hin thisa kan takpum hrimhrim in vanram a kaimi an um lai maw a lutmi an um lai maw van hal ka duh. Vancung ram vancung ram timi hi Bible ah a fawinak in a um lo tiah ka ti lai. Jehovah vun he nan lo lai. I Lai holh i Mirang khi Bible i um lomi Lai ai kan a paw taktak mi cu van timi hi Bible ah um lo. Selaw chim duh ka cu ai thei ko i a tha ko mi cu Kingdom of God, Kingdom of Heaven i van pennak Pathian ti si. I hi van pennak Pathian pennak hi khoika khan dah biakam hlun a rak um a rak lang Kanaan ram kha Pathian nih pennak a rak derh lainak a simi le Israel mi hna nih an rak i tinhmi cu Israel ram i a ṭha bakmi pennak kha si. Makha pennak kha sal in va chuah tak tikah, sal in va kal tak tikah pennak pennak te Isaiah te hna prophet pawl vialte nih siangpahrang a ra lai pennak a ser ṭhan an timi kha Israel mi hna thinlung ahcun Kanaan ram kha si. Mah va lan lengmang a va lan lengmang Jesuh ah khan ai vai tlai colh. Jesuh ai tlai colh i Jesuh nih a hrin ṭhan lomi te pennak a timi kha prophet pawl nih an chimmi pennak kha a ṭhing a nolhmi si. A sullam cu Jesuh tiang nih pennak a sawh duhmi kha a rung ṭum ṭhan te tikah pennak a derh lai cu Kanaan ram ṭhiamṭhiam ka si. Cucaah cun nihin ni kan i tinhmi pennak Pathian pennak kan timi hi khoika khi dah si ti cun Jesuh nih vawlei a rung derh te hnga dingmi kha si. Asinain nihin ni cu Jesuh a derhmi vawlei i pennak a derh hlan i zumtu kan thih tikah kan umnak tu cu Pathian sinah a si ko ee. Pathian sinah kan um ko nain kha kha Pathian sin va um kha si i Bible nih a bik ke chimmi cu Kingdom of God, Kingdom of Heaven a ti. Cu Kingdom of God, Kingdom of Heaven van pennak Pathian pennak timi hi Jesuh nih a derh te hnga dingmi, Jesuh nih siangpahrang a ṭuan te hnga dingmi, vawlei ah a derh te hnga dingmi a muru bik a si. I na ka hal duhmi cu cu chungah cun tisa le lutmi an um lai maw ti kha na ka hal duhmi si caah kum si harsatnak chungin a va lanmi hna kha tisa in an va lut lai ti kha chim ka duhmi si. Kannih pawl tu kha sunparnak pum he kan ra lai i annih pawl tu kha tisa pum he an va kal. Kum thongkhat pennak a van dih bak ah khan kum thongkhat pennak a van dih bak ah khan kum thongkhat pennak chungah khan atu in a van chim bantuk te khan taksa in kum thongkhat pennak i la lutmi hi tampi an um lai fa tampi an hrin si Bible nih a timi cu zeitin a van ti ṭha an pial lai an pial ṭhan lai Satan nih tu ṭhan hna lai tiah ti a si si cun khakha hnu khan khi hna pawl i Satan sin i a kal lomi pawl hna le Jesuh kan ti ko lai cu Pathian a zummi hna kha hna pawl kha te zeitin dan si zeitin an si lai Bible ca na zong ah hin kan Bible ca hi pennak an ai thok i pennak tiang lawng a focus mi si kan Bible ca hi Bible na zoh si cun dum in ai thok i dum in a dong dum Eden dum hi Pathian pennak hmanthlak a si i kan Bible ca hi pennak in a dong pennak in a dong i khi pin kha cu zungzal tiah ti ca kha pin kha cu khi fakpin a va chim ti lo cun kan Bible hi Kingdom of God timi pennak in ai thok i pennak a dong kha pin kha cu thong khi zungzal a hmun a ti kha kha cu a chim ti lo caah kan chim lo ah khan a ṭha i Bible nih emphasize a tuahmi hi Jesuh nih a uk laimi pennak in pennak tiang kha Eden dum kha pennak hmanthlak a si Adam kha Jesuh hmanthlak si Eden dum kha pennak hmanthlak si Jesuh nih va derh te hnga dingmi pennak le a tiva luan le zong vialte hi ai khatmi si cucaah kan Bible hi pennak in pennak tiang a kalmi si eternal state pennak pinram kha cu Bible nin tampi a chim ti lo i Bible nih chim lomi kha cu kan va purh dah ti lo ah khan a tlangpi cu a ṭha ko ti kha chim ka duhmi si. Cun kan nan ngol hna lai i pakua le minute pakul bak si nazi pahnih ṭihṭih bak te can kan hmang i kan Bawipa nih lam kan hruai. A dongh tiang caan kan hman piaktu kan kan pa le an si ah cun Facebook in salong in a rak kan zohmi u le nau zumtu mithiang nan dihlak cungah tampi lunglawmnak kan ngei. Hmai zar cawni li zan ah talk show kan tuah ṭhan lai i nazi pasarih in kan thawk ṭhan lai. Kan ceih hnga dingmi cu atu khamnak kong he pehtlaimi tlawmpal kan vun kal ṭhan ta lai i zumtu nun lei ah Khrihfa nun lei ah kan kal hna lai. Zeitindah Khrihfa nun nun ding si? Nawlbia maw he tiah kan zulh lai silole zeitindah kan nun lai ti bantuk pawl zong kha a hnu ah cun nili zan ah kan ceih chih lai i cu vialte cu biahalnak ngeih na duhmi um ve si si ahcun inbox ah kan kua u law atu bantukin kan tuah cuahmah lio le chim lio caan i comment ah nan rak ṭialmi kha cu kan hmuh lomi le kan lonhtak sualmi zong tampi um kho. Cun nan min auh bu tein kan hal lomi zong nan biahal tu ah hin tampi ve lai i cucaah cun keimah biahalnak ka kuatmi hna comment ka ṭialmi an ka halpiak lo ti lo tein kan halmi chungah khan nangmah kuat ruangah khan ruahnak an vun ngei ve i na biahalnak kha nangmah min chim lo tein kan halmi zong ve tampi cu nan biahalnak hi a huap ko lai kan in halpiak ko hna ti zong kha kan vun chim ta ka duhmi a si i hmaizarh zong nan caan rak cheu rih u nili zan ah cun Bawipa ni zan ah thla na hlei li Bawipa ni zan zong ah khan kan tuah ṭhan rih ṭhiamṭhiam lai i hi bantukin Pathian bia i ruahṭinak i ceihṭinak can kan hmang rih lai ti zong kha vun chim ṭhan ka duh i theihhngalhnak ka vun tuah ṭhan si ahcun hika a hriang bik a ṭhumi hi Reverend Jacob Biak Lian si ka hi Reverend Jacob Biak Lian a si cun a vun changtu hi Pastor Tluang Za Thang a si cun hika i bia kan lehtu pakhat hi Reverend Dr. Thong Dun si cun hika a ṭhumi hi Reverend Hui Cung Tum keimah hi Paul Ram Cung ka si cun anih hi Reverend Peng Ceu Ling a si i kan dihlak in khoika pastor dah an si hnga aw tiah ti lo tein anmah le anmah pe an al lengmang hi ti lo tein hi Grace Baptist Church i pastor lawngte kan si dih hna ti zong kha vun theihter ṭhan kan duh hna i kan biahalmi vialte hi zapi aiawh in herh ning paoh in kan halmi si ti zong kha vun theihter ṭhan kan duh hna. Kanmah he caan a hmangṭimi zumtu u le nau nan dihlak cungah kan Pathian nih tam chinchin thluachuahnak in pe cio ko hna seh. Asiahcun kan donghnak ah kan zapi kan dir lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sa ṭhan lai. Reverend Dr. Thong Dun thluachuah peknak in kan caan kan donghter hna lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang tei le vancung khuami. Tuzan ah khamhnak sunglawi na kan pekmi a sullam ruat bu le a thuh a kauhnak kong ruat buin Pathian bia a rak ngai i a ceihkhangtu vialte le a rak theitu vialte nan cungah kan Pa Pathian i kan dawtnak, kan nih kan Bawipa Jesuh Khrih a vel le ṭhatnak, Thlarau Thianghlim umpi lamhruainak daihnak hnangamnak cu a kong nan ceihmi Bawipa Jesuh sinah a tak in nan um hlan tiang pakhat cio nan cungah tu le zungzal dong cat loin hmun caam cin ko seh. Amen.